manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le punga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. E tala lelei ua soo ai nei Samoana. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso o i pula. Le laga aliua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le itio foi Samoa fai ona taeao upu o le pese. O lau pese faatalofa lea ia te oe i taimi uma lava ou te agai atu ai i le tatou polokalame, ia ma faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu i Samoa. Taua, taua e ao lava ona ou agai atu ia ma molimoli atu le agaga faafetai ia te outou o uo ma paaga o tama ma tina matutua, ia seia oo foi nisi o tupulaga talavou. Ia, ae ou te talitonu lava o le toatele o outou o lo o mafai ona mafutaina lau auaunaga, ia ma so o se tele o auaunaga o lo o agai i ai ma fai ai a outou maimoaga i taimi o lea taimi ma lea taimi. Ia, e taua le agaga o le tuutuu atu o le agaga faatalofa ia te oe. O ananafi, ia ua tea ua alu, ioe, ua galo atu le aso ananafi, ua alu atu foi ma ona faaletonu. O a foi ni ona lelei i le aso ananafi, ua alu atu lava ma galo atu. O le taimi lenei o le taimi sili ona taua, taimi o lea ua tatou feiloai, e te maimoa mai ma e silasila mai o ou matamata atu ma ou vaavaai atu, ia o nisi foi a o tatou uo ma paaga masani, ia lea foi ua vaavaai atu ia sulu o le tino, ia lea foi ua molimoli mai le agaga faatalofa. Ia o le lagona lava le tasi, ioe. Ia aua e ta te nofo lava ma tau tomanatu, ia pe a na leai foi nei faiga fou o tatou fevaaiai ai ma o tatou mafuta ai, ia e faapenei lava o faapoululu lava le tagata ia i si ona pausisi. Saili ane lava le tagata ia po o fea le mea na te maua ai se. Peitai, e ese, e nofo nei ma e faasolosolo lelei ou mafaufauga, ma le taimi mai lou laitiiti o lou talavou seia oo ina e agai i le olaga foi lele ua e ola tauta laitiiti. Ia, ua le mafai ona tatou o ese mai ia upu. O upu tuusao lava o lou soifua ma lou ola. Pe po o le a lava le ituaiga tagata e te i ai, po o oe se tagata mamalu po o le a, le mafai ona tatou o ese ma upu ia. Ioe, a o tatou laiti faasolosolo a o le taimi e le i occur le mea tau o le puberty a tatou, e le i iloa e tatou mea mo le ola tauta laitiiti. Ia, ae oo loa la ina oo tatou i le olaga foi lena le ua pei ua alualua ia mafaufauga. Pei ua faapena ua tatou ua oo ituaiga mea foi lele ua iloa e le tama ma le teine faamanaia. O uiga ia o le soifuaga na tatou ui uma mai ai lava. E leai lava ma se isi o tatou na faapea na tatou omai lava tatou amio amio faaagelu mai o tatou laiti ma talavou. Toatele foi o tatou lea ua galulue i galuega a le Atua, na ui uma mai lava tatou i le olaga lea. Aisea? Natura lea o le soifuaga ma le ola. E le mafai lava ona e sau ai lava seia vagana Iesu. Iesu na fanau mai loa Iesu, ave e ona matua o i le malumalu. E le i laitiiti lava se taimi o le fanau mai Iesu, galo atu loa Iesu ma tala o le Tusi Paia. Faatoa toe apia mai lava Iesu ina ua tagata matua. Ua o i le malumalu fesili i ona matua, so fea e fiu e sue oe? E le a le mea e saili ai fua, o le a le mea e te lua sue ai fua au, o lea ua ou i le fale o lou tama. O uiga ia, galo atu ai i ina le taimi talavou o Iesu, faatoa toe aliali mai lava le taimi ua matua Iesu, ua agai i faatino lana galuega. A o oe lava ia ma au, o le natura o taua, lena, ta tuputupu mai lava faapena seia oo ina o tatou ola ua iloa mea, ua tatou oo ina tatou iloa faitau, ioe. Tatou ola mai se olaga foi lele mo le curiosity, a o tatou laiti. Se i faasolosolo ae ina o tatou vaavaai ma o tatou matamata ma amata ona tatou iloa mea ua amata ona tatou tautalaiti. Ioe, tama ma le teine talavou seia faasolo ina pasi ae le olaga ua fai le toalua, fai le fanau, mea pei sa naunau i ai i le taimi, ae oo ane foi la ua 1, 2, 3, 4 tausaga talu ona fai le toalua, ioe, e i ai isi tagata pei ua le lava le mea o le olaga faitoalua, pei ua uma ona, ioe, a ua amata foi ona, pei ua tau pasia le ituaiga lifestyle lena. Seia oo mai lava ina o tatou matutua, ua matutua a tatou fanau, ua fai fanau a tatou fanau, faatoa tatou iloa i ina, sole, se leai sole ua tatou matutua sao lava alii. O lota mafaufau, o le a ta te, le olaga talavou, o le a ta te manatua mea o talavou, faatoa ta iloa, leai sole, matua sese lava lota ma, ona ua tilotilo atu, ua sau lota laka grandchild, talanoa mai ia te ita, mo ta tilotilo i ai faapea i luga, o ta faapea sole, ae, se fai la si sese o le mea lea e i ai ita. A, lea ta te manatu lava ita o lea ta te tumau lota talavou. By the way, faafetai i le Atua ua taitai mai lou soifua ma lou ola i lenei vaega o le soifuaga ma le aso, o le aso fia lenei, aso 29. Toe 2 aso uma lenei masina. Ia ua e silasila la Samoa. Ua outou silasila la i le mea e tau o le, mo le lele o le taimi lea e lele ai. Vai le la uma Ianuari. A lea e le i taitai galo atu ia mo mea o fiafiaga o le tausaga fou ma le Kerisimasi. Lea pei lava o ananafi le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae vai le la uma le masina. Lea la te i lava ua pei e e le iloga na fai ni tatou feau o le tausaga fou. O lea lava e pepe meamea le tausaga e le i taitai, a lea o le a uma le masina. Na ua aso 30 a outou i ina i Niu Sila, Samoa, o Ausetalia, o nisi atunuu, na ua outou laasia le aso 30, ona toe tasi le aso, aulia le masina lona lua. Ioe, a o lea o le a toe 2 aso ia i matou i Amerika, ia, ma ona territory. Tatou afe i lo tatou Matai, fesili i ai i lana leoleoga ma lana taitaiga i lou soifua ma lou ola. E le mafai, le mafai, ioe, ona o tatou amata fua. A e le fia lotu i le tatou tatalo ma se tatou pese, ia, vaai se isi mea e te alu e te faalogologo i se uma foi lotu, ia, toe sau laia lea. A o le tautua ai ma le auaunaga, e le mafai, le mafai ona tuua. Ioe, aisea? Leaga o le tatou te taiala, i le tatou te toomaga i si mea sia, o le a? O le agaga taitai o lo tatou Matai. Leaga o le taimi lenei o lea ua tatou i ai o le taimi, ua tatou le o le toe taimi o Iesu. Ua tatou te le o toe vaavaai atu o savali mai Iesu. Ua tatou te le o toe vaai atu o nofo mai Iesu. Pe ua foi Iesu, a o lona peresona lona lua lea ua ia i tatou, o le a? O le Agaga Paia. O lea la ua tatou ola i le taimi, lea la la tatou o i ai, e anau le Agaga Paia, afio mai. A lele e saofai mai le pito lea. A, le ia te oe, le ia te au. Ae fai ai na o le faamanatu ai ai, o lea tatou te mafuta mai ia. Na te taiala, na te taitai oe ma au, aumai ou mafaufauga lelei, aumaia le onosai, ia ma aveese le vave o le mea o le, le toatamai ma, ma outou ia ia e palalau vale ma, ma feita mai. Le aoga la lena o le valaau i le Agaga Paia, na te, e toomaga i ai tatou. Se o tatou uma o tagata le amioletonu, tatou o tagata agasala. Ae le afuaga la lea, e ala ona tatou apaapa i le agaga lea, ona o tatou, we are sinners. Tatou o tagata agasala. O le mea lea na apaapa i le agaga lea, e tautoalua le tagata pi o pa. Ia lena. Alo mai ia, ta se tatou pese, ia ma tatou amata ai. Usi me lau faafofoga. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e, ua e aumaia lo matou ola i lenei vaega o le aso lona tolu o lenei vaiaso, o le aso Lulu. Faafetai i lou alofa ua mafai ona e aumaia i matou ma aulia ma le manuia lenei aso. Ua pogisa lenei vaega o le lalolagi o lo o matou i ai. Ua foi atu le toatele sa feagai ma galuega o le malamalama, o a matou fanau i le o atu ma le foi mai i aoga i lenei atunuu. Ia, a o ia lavasiga uma le tagata sa feagai, sa e taitai lo matou ulufafo, leoleo lo matou ulufafo ma lo matou ulufale. E oo mai i lenei itula, e viia lava lau afio i lau tausiga i lo matou ola. Foi atu le viiga ma le faafetai Tama ia te oe, auā ua tele pea lou alofa mo i matou. A o le valaau i lou Agaga Paia i lenei aso, tau toalua galuega o le a faia, tau toalua le auaunaga o le fita faafofoga a lo matou atunuu, o lo matou ola ita atu ma le ita mai, faamagalo i matou. I le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Siufofoga matagofie o le aufaipese mai Porirua, EFKS Porirua, ia pei uma o i ina lea e galulue ai ia le susuga i le faafeagaiga ia mai le afioaga o Vaiala, Nove, Nove Vailaau ma le faletua, ia, ma le mamalu o le Ekalesia ma le aufaipese i Porirua. O fea foi i ai Porirua? Wellington, i Niu Sila. Ia, tasi la lea o latou pesepesega, ia, ua faaaogaina e le tatou, ioe, o nei foi mea e le tau faanoia, o viiga o le Atua e, ia, e fai ma e amatalia ai le tatou auaunaga ma le tautua o lenei aso. E faatalofa atu ai ma momoli atu ai ia le agaga faafetai i le Atua, ia ona o lo outou soifua. O lo outou soifua o lo o faapea ona i ai upu a le atunuu foi lea o lo o faafetai i le Atua o lo o faapea ona aoina le sulu o le masina i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia pe faapea foi ia le tala, e leai lava se mea sili nai lo o le meaalofa sili a le Atua i na ma i inei o le ola. Si mea tatou e le faiotia, e faiola. Le mea la lena e avatu le tala, faafetai i le Atua o lea e te silasila mai ou vaavaai atu, ia o lo o lealea mai se mea pei se manava ola. Le agaga faafetai lena, ioe, faafetai o lea foi ua vaavaai atu sulu o le tino, nisi o i tatou masani, paaga ma uo masani, nisi foi tatou, ia pei o le taimi muamua lenei i lau vaavaai atu, ia ma o lo o mafai ona o tatou mafuta i lenei aso. O lo o, o le vaiaso mulimuli lenei i le tatou te i ai ma si toeaina o Petelo i luga o le fogaeleele. O le vaiaso fou, ia o le a tuuina i lona tino i lona nofoaga tumau i next week, i le vaiaso fou i le aso 6 ma le aso 7. Ia, e faapena foi la, ia, ou te le o iloa e i ai foi se taimi a Tavita Tauanuu, le a se taimi foi mo lou siou faletua, ia faailoa mai, faailoa atu i luga nei, ia toe taimi, ia pei o Tavita Tauanuu o le susuga i le tiakono o le Ekalesia Penitekoso, ou te le iloa po o le Assembly, ia po o le Full Gospel. Ioe, ou te faaleiloa tele le eseesega o vaega ia e lua, ia, a o le lotu lava o le lotu. A o le susuga ia Tavita, pei o ia o le tiakono toeaina o le Ekalesia, o si ona faletua la lea o tamaitai o Tala Tauanuu, ia, o lea e aumai le tala na lavea i mo mea o faalavelave tau taavale, ia, ua amia ai le soifua o lea tina talavou, talavou soifua aoga o lea tina i le community, i le community a matou i inei. O le tina lea na i ai mea a le matou Ekalesia, oi o le tusa o le matou mea na fai ma le susuga i le faifeau ia Lale ma le faletua ia Vini i le omaiga talu ai nei, na ou valaau lea i si tina sia, ioe, vaai, e le iloa e lou toalua fai le sapasui. Ae faamolemole, tago e fai lava se sapasui lea mo le faamoemoe lea. E le aoga ia o lenei tina i le community i inei i Los Angeles. E le se tamai aoga, fa'i foi o le fetalaiga ia Taavaomalii Petelo, ia na e silafia uma e le tatou atunuu. Ia lea foi ua oo mai si tina ia Tala Tauanuu, pei ta te apaapa i ai i le tele o isi taimi, ioe, tulaga faapea i le faiga o kuka ma mea faapena, ioe, talofa e, ia e fa'i o le le iloa e lota toalua fai ni kuka lelei faapena, ia o le a leai foi la se tagata ta te apaapa i ai i tulaga faapea. Ae faafetai tele i lou soifua faaaogaina. Tala, ia, a o faafogafoga mai foi lou alii, momoli tele atu le agaga faafetai i le soifua faaaogaina, le gata i totonu o lau Ekalesia, o le community a Samoa i California ma Los Angeles nei, ia, alu ia oe i lena nuu lelei. O ia oulua i lena nuu lelei. Ou te le fai atu e te lua e sue se lua nofoaga. Ou te le faaaogaina le tala lena. Ioe, ia maua so lua nofoaga, ou te le faaaogaina. Pau lava lau saafi, o ia oulua i lena nuu lelei. Ioe. E tatou te aloalo ese lava ma le upu lea, ia maua so lua nofoaga. Leaga e le o se mea lena tatou e fai. Ioe. E le o se mea lena tatou e fai o le tatou saafi ia maua se lua nofoaga. Leai, o le tala, o le nuu o lo o talitali mai, o ia oulua i lena nuu lelei. Faamaise tele le Atua, ma agalelei atu le Atua e foai atu le soifua ma le ola faamafanafanaina o oulua aiga, o a oulua fanau, ia aemaise lau susuga i le tiakono Tavita, ioe, faafetai tele i le soifua auauna o si ou faletua. Talofa e ua alu i luga o le faalavelave tupu faafuasei. Faigata ia o ia ituaiga malaga, ituaiga malaga faapea, ioe, le i mafaufauina, ia ae ua te i lava ia ona o faalavelave tupu i le soifua ma le ola. Ia, ae faafetai ua amia na o lou faletua. O lona uiga e foliga mai na o tala na alu i le taavale pe a, ia mo se taimi, ia tatou talanoa. Mo le taimi lenei, ia, e le gata ia Petelo, ia Taavaomalii Petelo, ia ma le tamaitai o Tala, i inei lo matou aai, o inei i California, i inei i Los Angeles, ia o le aai o Long Beach, ia o lo o o LA, o lo o aumau ai ia Taavaomalii, a o North Long Beach, ia o lo o faapea ona aumau ai ia si tamaitai o Tala. Lo oulua soifua faaaogaina, leai se tala e le gafatia e ni au tala le faaaogaina o oulua e le Atua. Le gata o oulua tiute faaleaiga i totonu o le lio faaleaiga, a o Samoa ma le community ma Samoa atoa. Momoli tele atu le agaga faafetai. Ioe, se taimi foi o ta alu taita, ae faapea mai se isi i si ota toalua, ia, faafetai atu ioe, maua se ni faapena. Leaga e eseese uma lava taimi tatou te o ai. A o le mea taua ma le feau tatou te tapena ai tatou, tapena. Tapena le tagata i lona taimi. Tapena i la le tino, le mafaufau sisili i le agaga, ia faamafanafanaina i tatou i taimi faapenei o le soifua ma le ola. Once again, tala ma taavao malii, o atu ia oulua i lena nuu lelei. O le pese o le a taina, faatasi ai ma le toatele o i tatou, nisi o faafogafoga mai o lo o maua ai taimi faanoanoa ma taimi faavoavoa faapenei. Pese lea o le a taina atu e le tatou alaleo ma le tatou mafutaga nei. E fai mo matou sao, e momoli ai alofaaga, o faamaisega ma le feau faalototele. Usi maia lau faafofoga. Oh. Ia, o lena, o le pese e pei sa masani ai tatou e ta loa le pese lea a sousou le vasa. Pei e manatu lava tatou o le pese e fai i oti, ae leai, o le pese o le ola, e ofo le tagata i mea e faia e Iesu, o le a? O le ola. Ioe. A fai la tatou, e ala la ona ou taina atu le pese lea, ina ia fai le mea ua faia e Iesu, o mea e ofoofogia. E ofoofogia le a? E le ofoofogia se oti, o le feau o le ola. O le ola e mafanafana ai oe, mafanafana ai au, mafanafana uma ai tatou i le a? I le feau e ola ma e ola, e ola pea. E le o se feau o le ola le oti. O le mea la lena e taua ai le pese lea pe a toe silasila totoa i ai. Ona e pei o le lava tatou te faitau, a sousou le vasa pei o le pese e ta i mea o mea faapea. Leai, ia pei o le, ia manino pea lau faafofoga Samoa, ioe, a oo i taimi e soua ai le folauga, na o tatou iloa lea ma mautinoa, o mea e faia e Iesu, o mea e laveai ai le tagata mai le soua lea. Ioe, o le feau e ola, o le feau e manuia, e ola ai le tagata. Ia, o taimi faapenei, e le galo ia te au le matou nuu i Savaii, mea na ou ola mai ai. O taimi pito sili lava na le, na pei e paū ai le, ia le totonu o le matou nuu, e le o le po, ae pei o le aoauli teatea. Ioe, e tasi lena taimi, aemaise la le taimi foi lele e maliu ai se isi o le matou nuu. Aua e pei e masani lava ona ta mai tai i le fale, le logo o le faifeau, le mea o le logo faailo. A faapea la o la e ta te i uta i po o uta i le fanua faipopo, po o uta i le faatoaga, po o fea se mea o i ai, ae tate'i lava lau faalogo mai i i, aua e pei e, e taaligoligoa le mea foi lele, ta te tei lava, ting, pei e faapena le pao o le logo faailo. Ta te vaai i le taimi lena pei e fefe, a o le ao teatea, i le aoauli o la e fai ata feau po o fea le mea o uta ana i ai. So le, ia, e le iloga se mea foi, ta te te i loa ka tauvalaau po o ai na mao, po o ai na... Ia, a le o lena foi la, a faapea o lea ta te laitiiti i le taimi lena, a la e, po o faapea mai se isi ma faatali atu i i se o le aumai le fafie lea ma le, ta te, e te i lava le tagata i lota auau ee foi lele o lota matafefe, taimi o le aoauli teatea. A o mea foi ia, te o lea ou te fai atu e leai lava se faafiapoto e fai ai, aemaise la ae tau mai tai loa, o se loomatua foi lele, aemaise lava mea o loomatutua, ma toeaiina o le nuu. A pei tagata ia, pei ni tagata tau faafefe ia ita i aso ia. Ae tau mai la ua maliu, ia mataulia e leai ni moli, e leai ni moli i le auala i na onapo i na aso. Ioe. A ta savali la ae te i le, pe te i ua tatagi mai le logo o la ua oo atu i tai i le faifeau ua logo atu ia se isi ua maliu. Sole, po o le a le pogisa pe ita te tamoe i le ea. Ia fai atu ai foi i nā vaitaimi. Peitai, o aso nei, ua le tutusa. Pei a oti lava le tagata i o tautafa, taotooto mea le maliu i o tautafa. Pei e faapena le suiga o le olaga. Ae pei ona ou fai atu, o Amerika lava ia, le tele o maliu ua tulai mai i le taimi nei, e uma loa na o le fia tuu ifo lava o le tino maliu, ioe, i le tuugamau, ia, ona agai loa lea, ia le fai lea le tala lea, o le a? Celebrate whoever's life. E ese le malie foi o ia mea. Ae pei o lea ua ou talanoa i le vaega lea, ona o le taimi lea o le soifua Samoa. Ioe, e le mafai ona aveesea ma lau polokalame, ia, i lau faafofogaaga, le taua tele o le vaega lea o lou soifua ma lou ola. Foi na ou fai atu, o le faailogaina ai o le aso soifua ma le aso fanau, a 100 lava ou tausaga, faa-100 foi na faa, ioe, celebrate le mea o le a? Happy birthday to you, happy birthday to you. A o le taimi lava ia e te malaga ai, e na o ia pei o lea ua fou nei nei mea o le a foi o le talagateu, faamanatu le tasi le tausaga e celebrate le tausaga. talu ona maliu lea ma lea. Ae o le soifuaga ia, e tatou te o loa tuua le lalolagi, ia, talofa e, tatou te le toe feiloai. Mea lena e ala ai ona ou faatauaina le vaega lea o lau tautua. Ioe. O le aso fanau lava ia, faamanatu pea ma faamanatu pea. Ioe. A o maua pea le soifua ma le ola, ia, a foi lea ou te fai atu, a oo lava tausaga o lou soifua i le 100 tausaga, e faapena foi ona faamanatu e lou aiga, e lau fanau, le aiga potopoto, aemaise lava tausaga faapea, e oo i le 100 tausaga. Ioe, it's a big celebration. E tele, leaga aisea, o le fiafiaga lea mo aiga, o le a? Pe a pai se soifua ma se ola i le 100 tausaga. Le mafai ona tatou ese ma mea na, ioe, le mafai ona tatou ese ma vaega ia o le soifua ma le ola. Ia, e pau lava le isi pese e manatua ai, ia, o fanau, o alo ma fanau a Taavao ma Alii Petelo, ia toe pau lenei o le vaiaso. Tou te feagai ai ma le tino o si outou tama, ia ona tuuina ifo loa lea i lona nofoaga tumau i le vaiaso fou. O e foi o lo o faimalaga mai ma tagi mai ala, faapena foi i lau Afioga Tiakono Tavita, faailoa mai toe taimi o si ou faletua. Ioe. A o oe foi o lo o mafai ona e faafogafoga mai o lo o feagai ma taimi faapenei, ia o le pese lena, tatou te lagona uma ai i latou. A ia mautinoa, o tatou, e le pulea oe ma au e le faanoanoa. Ioe. Lava le tasi le vaiaso tatou te mona ai, tatou te faanoanoa ai. Ioe. Ae aua ne i tatou 3 masina o lea lava e faanoanoa le isi. Ioe. E le o moni ai i ina le mea o le soifua kerisiano. Tatou te faanoanoa ma tatou te fetagisi ona e manatua taimi o le ola. Manatua tatou taimi a o tatou, ioe, mafuta. A o le faanoanoa umi o le tulaga foi lele ia leai, ou te talitonu, o le soifuaga faakerisiano moni lava ia, e i ai taimi faapitoa tatou te faanoanoa ai ma o tatou manatua ai lo latou soifua. A ia aua ne i faatonufolau le faanoanoa i lou soifua ma lou ola. Ia faia le feau o le maliu ma le toetu e faamafanafanaina ai i tatou. Ia, o lena. Ia, na ua maea atu le feau lena o le a foi e faailoa atu ia te outou, ia, tulaga faapea. E i ai le feau na ou amata ai ananafi, ona o lo o pei o feau laualuga, fai mai nisi ia te au ananei, o fai mai nisi ia te au ananei, o le feau lea na aumai i le visa lea na sainia lata mai nei i totonu o le tatou atunuu, le faigamalo ma Saina, le visa. Fai mai isi na o le visa na o le alu i fafo, na o Samoa e alu i Saina. Ou te leai atu, ou te leai atu. Lea la ou avatu pea, ou te le taea se isi tagata i lau tala. Pe tusa foi la pe faapea ua ioeina na o le visa e o ai Samoa i Saina. A o le a la le maunu na e i ai i ina i le mea lena? Mea na po o le a lava pe one way le visa, pe both ways, sau Saina, alu atu Samoa. Ou te le ioeina e au a ia na o au ma lau polokalame e tulei pea si mea sia. Ioe. E le sau foi se isi faasee au faapea o le mea lea. Manatua, lea la ou fai atu le mea lea, e tatou te ava i taitai. E tatou te, a ia manatua, e le aumaia le mafaufau o le toatasi, pe taitai, pe le taitai, ae alu fai toatasi ma po toalua, toatolu, toafa. E le sao. Aemaise lava mea faapea e aafia ai le lautelega o se atunuu, le soifua ma le ola. Manatua, a lea faatoa uma nei lava ona ou faamatala atu le mea, avatu le pese faamafanafana. O le a le uiga o le mea lea? O oe ma au, tatou te feoti uma. O taitai foi o le Malo o Amerika, e i ai foi le taimi e feoti, lea faatoa oti atu nei lava le isi taitai. O ai? Jimmy Carter. le alii o Simi Kaka. Faatoa oti atu nei lava. Ae i ai foi mea, ioe, e pei e vaavaai ai Amerika, mea na lape ai foi le taitaiga a lea foi Peresetene. Ae i ai foi mea lelei na taitai ai le Peresetene o Amerika, le tagata igoa Jimmy Carter, lea faatoa maliu atu nei po o le 2, 3 vaiaso. Ioe. O a mea lelei e manatua, a o a foi ni mea le i lelei na faia e safa ai tagatanuu o lea atunuu ma lea atunuu, e le galo la mea na. Ioe, e le galo. Aisea? Leaga e aafia ai, e aafia ai le soifuaga ma le ola o tagata uma. E aafia ai. Pei foi la o le mea lea. Lea ua fai mai nei nisi, o le visa na o le alu i fafo. Na o Samoa e o i Saina. E le o i ai se visa ua faamaonia se visa e sau ai Saina i totonu. But still, and what is the catch? Mo le visa i le alu i fafo. Ioe, e le itiiti le vaai Samoa i mea ia. Ou te pese pea i mea ia. Ioe. Ou te pese pea i mea ia. Aisea? Leaga e, a foi lea ou te fai atu, e mafai ona feoti, ioe, lata mai nei lava taitai o le tatou atunuu, tulou. E mafai ona feoti po o le a le taimi, pe muamua au pe muamua latou. Ae o le mea o lo o tulei atu, fai ma vaai i voters, fai ma silasila i le tapuaiga a le atunuu. Afai o ni mea e o ta saini e manuia ai le atunuu, then why not? A o le mea e tau o le transparency. A faapea o lea tatou te iloa, e tau loa Saina i totonu o le atunuu, so o se atunuu o le lalolagi, o mataupu maaleale mataupu na. O lona uiga, e i ai lava le taimi taua i taitai, ioe, fesili tagata o le atunuu, aemaise si tatou atunuu e le o se konitineta, si tamai atunuu lava faapea. Ioe. Le a le mea e leaga ai le fesili i le atunuu, fesili i faipule, fesili ioe, i le Malo. Le a le mea fesili, ia a fesili atu nei la i le Itu Agai, e sapo e le Itu Agai, aisea? Leaga o le latou mausa lea. O ai? O Saina. A o i e tatau ona fesili, e fetaui le mea lea. E fetaui le mea le visa lea o le a fai e le tatou le atunuu e. Le a se, le a se, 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 le a se, se, se tala mai a le atunuu? Fesili i Savaii, fesili i Manono, fesili i Apolima. E le faapea la o e fai ni, ae i ai taitai o nuu ma afioaga, a faipule na. Fesili i faipule. A o le mea e mautinoa le atunuu, a fesili nei i le Itu Agai i le mataupu tau Saina, e le i alu atu le tou fesili ua sapo. Ua sapo mai e le Itu Agai, aisea? Leaga o le latou mausa lea, o tupe faavavevave ona alu atu. A o lea lava e avatu le feau faamafanafana, so lea tatou te feoti taeao. E ala ona ou taua le upu taeao, meaning, e i ai tatou taimi. Pe mamao pe latalata mai tatou taimi, ae i ai taimi tatou te o ai. O ai la e pau i ai mea ia, pe a le lelei na saini ma, ma, ma mea ia. Leaga tatou te talanoa loa i Saina, lea na ou lea lava na maua le avanoa ma fesilisili ai i nisi tagata o le atunuu lenei. Ioe. Leaga foi o le atunuu lenei, o lea ou te tautua atu i le atunuu tele, o lana matafaioi o le safety o le lalolagi atoa nei. Mo ia lau tala le fai atu. E vaavaai uma atunuu le faamalu tele o le Malo tele o Amerika i le mea tau safety, i mea tau vaegaau. Ioe. O le vaegaau o le Malo tele lenei ioe, e faalagolago i ai, aemaise atunuu laiti o le Pasefika. Ua oo mai taimi e faasolo ina le mafaufau atunuu nei, aisea? Leaga e tau fai tausinio uma i le power. The powerhouse. O le mea na o lo o outou silasila i tusitusiga a tagata atamamai o lenei atunuu, e uona tagata nei le Malo tele nei ma ona taitai. Aisea? Aua ne i galo ia te outou Saina lea e faapea mai. Ioe. Aua ne i galo ia outou Saina lea faapea mai. E manao Saina na te pulea le lalolagi. E le o faatamala foi la le vaai a Amerika. Ae manaia la, e manaia ia tatou taitai o le tatou atunuu. E matamata atu camera a le atunuu nei. Ua tatala e Samoa ma ona taitai faitotoa lautele. Ioe. I le atunuu e sili ona vaavaai i ai le lalolagi. Ioe. Ioe. Samoa e le faigofie le mataupu lea ou te talanoa atu ai i lau faafofoga. Ioe. E tatalogo pea ma se fau ina ia lagona. Ia se isi foi oso ae faapea, a sele, se ke le iloa se mea. Ioe. O lea fai atu, o le igoa o lau polokalame e fasa le vale. Ae sao. Ioe. Ou te le faaaogaina le upu o le taunuu, e fasa le vale, ae sao. Ia, o lena. O fea le mea, aisea ua le fetuunai ai taitai o le tatou atunuu? O le a le mea le, o fea le transparency? O lea e taulagi taimi uma, taimi uma, taimi uma. Fea? Ioe. O le a le mea ua le fesili ai i faipule pe fesili, e ua te fai atu, e vaivai, leaga o le mea lea e manatu i ai le tatou, ia le tatou Itu Agai. Po o a le atamamai o tagata ia saofafai i le Palemene e fai mai, o lea ou te fai atu. O mai e faitau tusitusiga a tagata o le atunuu lenei, na outou iloa ai laia lea o le mea lea e taumafai atu. Leaga ou te le o tautua atu i se isi mea, o lea ou te tautua atu i le atunuu e silasila totoa i le Malo lenei o Saina. Aisea? Leaga o lea e vaai atu lava Amerika i le faatautee o Saina i le Malo lenei. Toe pau lava lenei o le Malo. Na ou alu atu ananafi i Malo e 12, 14. O lo o pagatia i le nonofo aitalafu ia Saina. Se i ou toe saili atu lava au notes ia. Lea. Aikupito, Laos, Nigeria, Bangladesh. A tou te iloa foi tele i atunuu o le tatou Pasifika. Bangladesh, o Zambia, Kenya, Ethiopia, Sri Lanka, Angola, Pakistan, and so on. O atunuu nei, o lea e safa i le latou feagaiga ma Saina e ala la i tupe nei tai fia piliona. Talking about billions, not millions. Billions. Ioe. A o atunuu nei, e le faatusatusaina i ai Samoa, o atunuu o mo mea o atunuu tetele, e tele resources. Ioe, e mafai ona, so they can pay back the loans. But o le taimi nei, they hardly. Aisea, o mafuaaga nei. O faitau o piliona ma piliona ma piliona, a avatu nei ae le tali mai poloketi na loan ai tupe ia, o le faafaigata lena. Ia lea e feagai ma atunuu nei. E le faigofie le feagai o atunuu nei o saili tusitusiga. Mea na leaga o lea ou te talanoa atu i le Malo tele, o lea e tusitusi ai tagata i mea nei. O lea e vaavaai mai i ai le lalolagi ma tilotilo ia i mea o lo o oi ai atunuu tetele o le lalolagi. Lea e faitio isi atunuu o le lalolagi pe aisea ua pull out ai Amerika ma le WHO. Ioe. Ia, ona o le tamaloa lava ia o le, e le se tagata, e le o se tagata, e le o se tagata fai polokiki. He's not a politician, he's a businessman. Vai lana pull out loa sa ia ia Amerika ma le WHO, o le a le mea na aliali ai? Leai se mea a Saina o faia i le vaega lea. Na faatoa tau vaavaai ane ma ituaiga tulaga faapena. Ioe. E ti, e ti e isi atunuu tetele. O le tolu kuata o le tupe na faalagolago ia Amerika i mea ia. United Nations, same thing. Ioe. Ae na ou faamatala ananafi, ioe, ma lea lava tou te silasila i ai le leva fai mai e aitalafu Amerika Saina, leai. A outou silasila i ai, leva na ola le economy a Saina i mea tau tiute ia Amerika. Lea faatoa ana le tulai, ana le tulai mai nei ia Trump. Taofi loa le mea o le duty free. Leva na ola ai Saina. A o le manatu Amerika i lena taimi, ia, o le reward o le omai o tagata Saina i anamua, e fai mea o railroad i le atunuu lenei. Ma isi mea. O le leipa a Saina e taugofie. Mea mai lena lei na faaaoga e atunuu tetele nei, kamupani e ave i totonu o Saina, ona o le latou leipa e taugofie. E lelei ona tatou malamalama i fuaitua o mea uma ia. Ioe. I lo, nai lo le tatou faitau ia loloto le tatou vaai. Tu mai loa la Trump, faapea loa Trump, sole, leva na ola le economy a Saina ia Amerika i le mea tau tiute. Tapuni loa, lea la i ai sina feeseeseaiga ia o taitaiga ia i tulaga o mea faapea. E le na o le custom la, e le na o le tiute ma le tele o mea e ola ai Saina i totonu o le Malo o Amerika. Ia ua ala. Ea. Ioe. Lelei le tatou manino, malamalama. Samoa le atunuu pele. Ioe, o oe, o au, o Saina, tagata Saina. We all humans. Tatou o tagata, o tagata ola uma tatou na faia e le Atua. Leaga e i ai tagata na fai mai ia te au, fai mai sau lana vaai faakerisiano. Na sau fai mai ia te au, vaai oe. Tatou uma na faia e le Atua. Tusa le a se eseesega o tatou, tatou tagata ola na faia e le Atua. Ou fai atu, yes, we are. Tusa le a tatou ma Saina o tatou na faia e le Atua. Ae eseese tatou i le a? Agendas. O le a le agenda a Saina? Ia, o lena. O le agenda a Saina, e na te tufa, pei e foliga mai e faamanuia atunuu i ana mea e tufa atu. Ae i ai le mea na e tautau ai tua, o lana 100 year plan by 2049, o le latou vaai, ua conquer, ua pulea e Saina le lalolagi. O ke ma Amerika. Mea la lena lena tele tagata tusitusi o lenei atunuu e faamanatu, faamanatu, ma faamanatu pea i taitai o le atunuu nei. E le tatau ona, ioe, faaletonu le vaai i mea ia. Ia, lena. Te uiga lena. A faapea te toe sau fai mai ia te au le vaega lena o e tutusa tatou o tatou tagata ola na faia e le Atua. Ia na ona ou soso atu lava faapena. Ioe. A foi lea ou te fai atu e tasi foi le vaega e feoloolo foi si au mataupu silisili. Ioe. E fai e feoloolo foi. E moi au tatou e eseese agendas. Ae silasila la outou, o le Atua e na te honor ina le Malo Saina i luga o le a, o tagata galulue, e le malolo. Mea foi la na alai na vaai i ai e manuia le tagata galue. E manuia fuafuaga a le tagata sogasoga, ae i ai lava vaega o le latou sogasoga e alu atu ai ma mea i tua o lo latou sogasoga, e a, e latou te pulea le lalolagi. Sese le motive. Sese le motive e fai ai. Ioe. E foliga mai e alolofa i atunuu matitiva ma, ioe, na e gagana ai le tatou tama o Setui. Ioe. E le o mamao tele le vaai e Setui, e oti foi na ia. E i ai le taimi e oti ai. A o ai e safa i mea ia? Ioe. Mea na e le aoga le tatou fai ma le atamai mea. I faapea Setui ia o le, leai o le tatou vaai lea. O lau polokalame e alu atu nei i le Malo tele, e fai au research i le atunuu lenei. Ou te le research atu agai i Samoa e fai i inei. Ioe. E lelei ni tatou fai fuafua. E lelei ni tatou fai fuafua. Na ou faalogologo ananei i si alii Saina lea na lavea ai le leoleo o le fana, lea ua uma ona, lea ua faalogologo atu ua uma ona fai le, ua aveese le pulu ma le tauau o si alii leoleo. O ai le igoa o le alii leoleo? Tapuai Pule. Ia. Tapuai Pule ia le suafa o le alii leoleo. O le Saina, E pei foliga mai e i ai ia, e i ai foi ia hidden agendas, le Saina lea. Lua ituaiga fana na maua ai. Lua ituaiga fana, o le pistol ma le alisi 12 gauge. Ituaiga fana. And both unlawful, e sol e le o le i lesitalaina fana a le Saina. A o lea tou te vavao, lea e vevesi le isi au vaega i fana na avatu e Laauli. A o lea ou te manatua na fai le ma polokalame ma Laauli, ma te talanoaina ai ana fana ia. Uma lelei na fai laisene, legally, na avatu ai fana i totonu. A e filosofia le au loto vale ma le au loto leaga ia, tautau ia fana na avatu faanana. Leai se mea faapena na tupu. Ae vaai la lea reveal mai le Saina lea. E soli tulafono fana na maua i le Saina lea. O le isi, o le pistol, o le isi ituaiga, o le 12 gauge. Ea. Ae e maua ena, e le i lesitalaina fana. Tou te iloa le atunuu lenei. Sole, e lavea loa se leoleo o le atunuu lenei i se tagata. Oka se solitulafono sole. A oti se leoleo i le atunuu lenei i se tagata, le iloa pe saofai i le nofoa. Ioe. O le tele na o le ogaoga i le vaai a Amerika i ona leoleo. Ae a le tatou atunuu? Lea fana le Saina. Lea la ua manino, e sao, e ese e le i aumaia i luga o, e le i o atu leoleo foi lele. A o le fesili tele ai nei mea. O a negotiation a leoleo ma le Saina lea na fai, e taumafai ia faasaoina le ola o le Saina, faasaoina le leo o le victim, whoever the victim was. Ioe. O lea ua iloa, o le tamaitai Filipino, na faaolima i ai ia le alii Saina lea. Ae valaau e le tamaitai Samoa e faigaluega, tusa o le Filipino na fasi, ae valaau e le tamaitai leoleo, tamaitai Samoa, ia leoleo. Ioe. O le pe fai mai ioe, la pule le Saina e fasioti ia po o le ex-wife po o le a le tulaga i ai. Ma taumafai e pule. Faafetai i le negotiation na fai. Ioe. A o le fesili tele lava, o fea le mea e alu atu ai le Saina lea, o le tagata o lea e alu atu i totonu na fesili le isi tamaitai, ua sitiseni le Saina lea. Ae fai mai le Komesina lea, ou te le iloa. Ae afai o lea e fai le pisinisi a le Saina, o lona uiga ua sitiseni. Ioe. Pau lava o mea e tutupu e faaalia, le i mamao lava na saini le visa lea, e le i i ai se va o le sainiga o le visa lea, ae tupu ma le mea i le Saina lea ma le tamaitai Filipino, Vietnamese. Ioe. O mea e tatau ona faamatala mai ia Samoa, vaai mea ia ua tatau ona tilotilo i ai le atunuu. E taua ia o le mea Samoa lea ou te pese atu ai. O le a? O le toe silasila o taitai, e le aoga ona tatou pepese i le transparency, accountability, good governance, ae le o faatinoina. Lea ua tete'i lava le atunuu, ua matua e le se tamai mataupu le mataupu lea, o le saini o le visa. Pe na o le outgoing, e leai se incoming o le visa. But o le a e a foi, tatou te faalogologo atu. O ai foi nei e aumaia nei tala pepelo faapea na o le alu i fafo? Se soia sole. Lea e aumai nei le isi foi lea confirm. Aumai se confirmation ina ia outou pe tutusa ma le confirmation ua aumai ia te au. Leai se mea faapena. O le visa, sau Saina, alu atu Samoa. Mai Samoa le atunuu pele, e le se tamai mataupu le mataupu lea e tatau ona toe fesiligia le o lo o fai ma taitai o Samoa. Aisea na le transparent ai le mea lea? Samoa, o le a so outou finagalo? Vai le mea le mea tau o le oso a le taitai fai le mea i luga lava o lona pule faataitai. E faafefea ona fai ia mea? Le mea le fesili ai ia Samoa, tou te fia o i Saina. Tou te fia migrate i Saina. A fai nei la visa, o ai le Samoa valea e nofonofo alu e fai sona aiga i Saina? Afai o lea e taumafai Saina e tausaili ni eleele ave i ai ona tagata e nofo ai, a o fea le mea o le a faaofiofi atu ai le tatou atunuu? Po o le a lava le reason na ala ai ona saini le visa lea, sa tatau ona transparent le mea lea i le atunuu. Fesili i le atunuu. Aisea? E pule le tagata Samoa e le pule se taitai. Ma o lau challenge foi lea. Tusa pe feita ia te au taitai o le tatou atunuu. Ioe. E le fefe le talanoa i le mea sao po o le mea moni. Ioe. A fai mai nei se isi sole, se kaukala ke le iloa se mea. Aia lou vale, alu la e tilotilo, tusa pe ke mulimuli pogisa i mea ia, ae alu e tilotilo, fai sau research. Fai ma e tilotilo totoa i mea ia. Ioe, ae le o le mulimuli pogisa o tatou. Ioe, a foi le tau fai atu, tatou te feoti uma, e te maliu taeao, e te oti taeao, ou te pe taeao. A o ai la e tulai mai i mea ia? A o atu nei tagata ma fanafanau i totonu o tagata e vave, e vave, e fiafia, e fai aiga. Te iloa foi o Saina lea na i ai, alu alu lava fai le aiga fuafuaina i Saina. Ua lava le taitoalua, taitoatolu. Ioe, aisea? They love making babies. Ioe. And so we are. Ioe. Yeah. E fiafia tagata nei e moni o le a fai, fai pepe, fai pepe, fanafanau, e uluola ma fanafanau. Yes, and so are we. Yeah. E le faigofie na faamatala mea ia. E le mafai, e le faigofie. Outou uma ia tetee i lau, lau polokalame le fai atu. Tatau ona outou o tou te silasila totoa ma outou vaavaai totoa i mea ia. Aisea? Tatou te feoti taeao. Tatou te feoti taeao. Ioe. O tagata ma le fuaitua o ituaiga tagata ia, e le o pogisa le vaai i ai a le Malo tele lenei. Sau laia e te tilo, aua te nofo mai na, sau e ola i totonu i nei, ma e fesili i tagata o lo o ola i le atunuu nei, na e malamalama ai le mea lea ou te fai atu ai. E le aoga na e fai mai sau research i ngā ma e nofonofo, sau e ola i totonu o Amerika, ma e vaai i tagata o lo o nonofo ai, ma e fesili i tagata o lo o latou filiga le olaga i le atunuu nei. Na e iloa lea le manino o le tala lea. E le aoga na fai mai lau research i Niu Sila ma e nofonofo mai Niu Sila. E le mafai na e nofo mai Samoa, sau e te nofo i nei. Ma e tilotilo i ai ma e talanoa i tagata o lo o ola i le atunuu lenei. Ioe. Ae vaai foi la i nei, ae sau lea te tilotilo, ae vaai nei i le atunuu lenei, e i ai lana Tulafono, ae vaai ai totonu o tagata o le fale paepae ma, te le vaai ai se mea tulaga faapena. Popoto, ese lata mai o le system a Amerika. Ae allow e Amerika, ae vaai nei i Amerika e i ai mo mea o Chinatowns i nei. But there's a limit i le Tulafono o feagai ma le atunuu lenei. O le atamai o le system. Ioe. Tatou na omai tatou tilotilo. E leai se, po o le a le Saina, po o le a foi le Saina e fanau, ae oo foi la i Saina ua omai nei fananau nei. Tou te vaai i tagata ia, e sili atu le latou claim ina o Amerika o lo latou atunuu nai lo lo latou lava tilotilo o latou Saina. O le tala moni lau tala lea e fai atu. Ioe. Le vaai lena. O le vaai atu lea i lenei atunuu tele o lo o matou nonofo ai. Aua ne i pelogia outou e o i latou o lo o fai ma taitai o le tatou atunuu. Aua. Ioe. Yeah. Ioe. Aua ne i pelogia i tatou e o e o lo o fai ma taitai o le tatou nuu. Sole ese le leaga o le mea lea. Lea la, lea la ua le i umi ana saini i le mea lea, ae fana e le tagata, le tagata Saina, ioe. O le a le, tusa o le a le faiga o le fana lea? O le mea na aim ai le tagata e fana le leoleo pe o lana faapapasolo lava? Tasi lena fesili. A o le Saina foi lea, e i ai ona moliaga e ese mai le mea lea. Ae ana tupu ae foi la o se mea se tagatanuu o le tatou atunuu, e fai o le maua fasi ai foi e leoleo. E oo atu lena tagata i le falepuipui ua matua iloga, a lea tou te vaai i, ioe, e se mea faapea ai. Lea la na aumai, o le negotiation na fai, fai mai le Saina, e alu atu le ulugalii e ana le faleoloa, faatoa mafai lea ona give in i leoleo. Ioe. O le malie ia a. Ia, ona eseese Tulafono, tou te iloa le atunuu nei, e once e vaai o la e a foi, e uu e le tagata le weapon, e i ai le right o leoleo e fana loa ia oti. Ioe. E le tala sao le tala lea e fai atu. Ioe. Aemaise la lea ua lavea le leoleo. A na o ni, a na o leoleo ia i nei, e moi lava lau tala lea e fai atu. E once e ngai loa leoleo, ngai e i ai le weapon ia te oe. Lea foi la ua lavea le leoleo, e le toe i ai lava ni mea o le faaoleole o le tagata. Fana sao loa. O lea ou te talanoa atu i le system, o lea ou te ola ai, o lea ou te nofo ai. Ioe. O le a le vaai a le tatou atunuu pe ana faapea la se Samoa le tagata lea na lavea ai le leoleo? Manatua foi si alii lea, le alii Fasitoe po o le alii Nofoalii lea na uma atu nei, e oo mai i le falepuipui ua matua leaga faia mata ma foliga. Ae vaai foi i ina, e i ina e iloa ai le mea o le, o le, o le a foi, o le tapena mea o le, o le, o le treat tutusa o tagata. Ioe. Te le iloa pe faapefea ona tupu ia ituaiga mea. Ua lea ou te fai atu sao lava, a i ai ni tagata Amerika o faalogologo mai i lau tala e fai atu, a na faapea o leoleo i inei i Amerika le tupu ai le mea lea, e manua ai se leoleo, ma o la e nofo, o la e uu e le tagata le weapon la e, e a foi, ioe, e fana sao lava. Ioe. E fana sao lava. Ioe. Leaga e tele le taua o le mea o le safety. Ioe. Ia, Samoa. O a fa pe ana faaoleole, faaoleole, faaoleole le tagata lea. Ae fai mai la e o atu la e avatu ia le ulugalii Saina lea e avatu e, seiloga e avatu le ulugalii Saina lea faatoa give in i leoleo. O a la fa tatou pe na o atu ia le ulugalii Saina, ae toe tafana i le Saina lea. O la isi mea, toe fana ae la le Saina ua toafia tagata uma manunua. Sole, se ese le taua o nei mea tatou te talanoa i ai. Ia, taua tele nei ituaiga kesi sa tilotilo i ai. Ai. Le i umi ana saini visa ia. Ae reveal mai loa le mea e tupu tonu ai le tagata lea ua issue i ai visa ia. Ia. O le ala le mea lea e faamanatu atu, it's a reminder mo tatou Samoa. Ioe. Tatau ona toe silasila Samoa i le visa lea ua allow. Faamolemole ia tatou uso faasalalau, tatou tapisa i le mea lea. Tatou tapisa i visa ia. Aisea? E saini e Fiame ma Tuilaepa, ae afaina ai le lumanai o Samoa. Ioe. E saini e i laua o e o fai ma taitai, ae afaina ai le lumanai o Samoa. Ioe. E le silasila la outou. E le faapea atu, a lea e vaavaai atu le atunuu o lana e responsible i le safety o le lalolagi. Vaavaai atu Amerika, open e Samoa le faitotoa. E le mafai la ona aiaina e Amerika le mea lena. O le aiatatau lena a oe Samoa. Ae a tulai mai ni pefea i le lumanai ona o le faitotoa lea ua tatala, a ua matua iloga na pala ivi o le aualii ia ma tatou uma, ua iloga na pati ilo o le laueleele ma mea uma i o tatou tino. A lea la ua tulai mai mea tutupu i le lumanai, fai pogisa nei mea. Na safa ai lea o le the new generation. A o ai na sainia mea ia? O ai na sainia mea ia? Ioe. Te fiafia laga e ese le fuaitua o le mea lea e alu atu ai le polokalame lenei. Ioe. E vaai i le vaaiga lautele o mea ia. Ioe. A outou mai nei nei tou te omai la e te nofo i nei i Amerika i se vaiaso se tasi pe lua, ona alu laia e te fesili i tagata iloga o le atunuu nei i le mea tau Tulafono ma le vaai i le va feagai o Amerika ma le Malo o Saina, ona outou malamalama ai lea i le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. E le faapea e Palemia ia Fiame. E le faapea e Palemia Tuilaepa. Ioe. Ona la 100% ai lea o le la silafia o mea. Leai. O le nature o le soifuaga ma le ola lea tatou te ola ai, leai se isi o tatou e atoa. O le mea la e fai pe afai e le atoa se taitai o se atunuu, ask questions. Fesili. Fesili ia te ai? Fesili, e lelei foi le fesili i nuu tuaoi, pe ono aafia ai Tonga, pe ono aafia ai Toelau, pe ono aafia i le a? I le lolofi atu o tagata nei i totonu o Samoa. Aua e mafai ona o atu i Samoa, nonofo i Samoa, o ae nonofo i teine Toelau, o ae nonofo i isi nuu tuaoi. E tatau ona fesili. Aisea? O le faitotoa tele lea ua matala. Sala tatala ia le visa e o i fea foi. Leaga e mea moi lava. Ou te fia alu i Isaraelu. Aisea e mea alai na e fia alu i Isaraelu? E nofonofo lava e fia alu i Isaraelu. O ai se isi e le fia alu i le mea na fealuai ai Iesu? O ai se isi e le fia alu e vaai i le mea ioe na fanau ai Iesu? O ai se isi e le fia alu e vaai i le mea na tanu ai Iesu? So o se Samoa e fia oo i mea ia. Ae ke alu o le a i Saina? O le a lau paupau e ke alu e vaai i Saina? Na o le Great Wall la lava, e a? E atoa se aso e savali e matamata le Great Wall i totonu o le Malo o Saina. Mea uma se le fua i luma, fua i tua, fua i autafa, fua i luga, fua i lalo. A o le i faia le decision making a tatou. Taua ia o le mea. Ia lea foi la lau toe pai i le faamataupu silisili le mea tau o le alofa. Ioe. Masani lava ou talanoa i le mataupu silisili o le mea lea o le alofa. It's not about emotions, feelings. E le o le alofa lena. The real love is when you make your decision making right. Ina ua sao lau faaiuga fai, mea na tau o le alofa moni. E a? E a le mataupu silisili e si toeaina? Ia lena. E le, o le alofa moni e le o, e le o upu ma tala ma emotions, ioe, ma faalogona. E le se mea na e tau o se alofa moni. O le a le mea e tau o le alofa moni? Ina ua sao lau faaiuga fai. Leaga a e alu loa i le tala o le Kenese, lena e faamatala atu i ina ia te oe. E faamatala e le Tusi Paia le sao o le mea lea ou te fai atu ia te oe. O le a le mea tau o le alofa? Ioe. Ioe. Ina ua sao le faaiuga fai a le Atua. O le alofa silisili ese lena, o le a? Ina ua pau le uluai tagata, o le a le decision making a le Atua? Ia fai au ma tagata. Ia fai le Atua ma liu tino tagata ma Iesu. O le decision making lena a le Atua. Fea fua i ai? E alofa le Atua i ona tagata. Mea na na leina na decide le Atua e fai ma tagata. E a le tagata e fia Atua, a o le Atua e fia tagata. E a? E oe. Le atunuu e, taitaie o lou atunuu. Toe silasila totoa i mea ia. Toe silasila totoa. Ioe, na ou pese atu ananafi, ou toe pese atu ai nei. Aisea, e taua le issue lea. E taua tele le issue lea. A uso faasalalau, se faamolemole, tatou tapisa i mea ia. Tatou tapisa, lea e pisapisa atu ai le Malo tele Amerika. Ioe. E le laitiiti lau silasila Samoa i vaega ia. Aua le faatalale le vaai. Aua le faatalale le vaai. A lou tala mulimuli lena ia Fiame, Fiame faamolemole, lou Palemia e, toe silasila totoa i lau decision making pe moni lou alofa ia Samoa pe leai. If not, tatau la ona toe fai se isi faiga. E moomia la e Samoa ia se isi Palemia fou e alofa i ona tagata. Ioe. Afai e le alofa la ia Fiame, e le tatau la na faaauau le mea lea. E le tatau. Leaga po o ai foi o lana Kapeneta na te challenge ina au i le mea lea, feosofia i luga o le fua. Tatou te finauina le mea lea. Ioe. Feosofia i luga o le fua. Tatou te finauina le mea lea. Po o a outou atamamai faa-tagata taitai, o fai outou ma taitai o le atunuu. Lea ua fai atu feosofi i luga o le fua, tatou finauina le mea lea. Ioe. So o se taitai le alofa i lona atunuu. I am challenging you right now. Ioe. O le isi alii na ne fai mai sau fai mai na te tusi mai le tusi nei avatu ai au Samoa ou te ai paupau ai. Ia sau e fai, tau mai lau tusi. Ioe. A fai atu le tou le alolofa ae fai mai. A fai atu le tou le alolofa i tagata o le atunuu ae fai mai o tou tusi. Ia sau mai lau tusi. Ave i lalo i Tijuana lau tusi e faitau ai lau Tijuana le. Ia, lena, lava la si au pesepese atu i le vaega lea. Ah, lava si au pesepese atu i le vaega lea. I nei mataupu ia, le a le aso nei, Tuesday, Wednesday. Ou te toe avatua lava le mataupu lea ananafi. O lea ou te fia malamalama tonu, pe aisea na le attend ai le vaega a le HRPP i le faatonuga a le Fofoga Fetalai i le taimi e toe o ai i le fono. O lea ou te fia malamalama, ioe, pe aisea na le manatu ai ia le HRPP. Tulou leaga o lea ua tatou faalogologo uma atu lava, le i o le vaega. O le fesili tele, aisea? Aisea le mea ua outou le o ai e tusa o lo outou taitai, leaga o lo outou taitai le Fofoga Fetalai. Ua outou le usitaia le feau o le Fofoga Fetalai ma lana tuualalo ia outou, fai le malologa toe omai i le taimi lea, faaauau le fono a le tatou atunuu. A o le a foi la se vaai a Samoa? Le a se vaai a outou Samoa na filifilia tagata nei? Le a se vaai a Samoa na filifilia ia lea e tou te faalupe faapea o outou na faia mai fuifui e 51 ma le toalua na o atu i le 10%, 53. Vai tele mea te lua le te lua atu i le 10%, ae te lua le usitai i le Fofoga Fetalai. Se i outou silasila tatou i ai. Tele mea te lua o, a faapea ua le usitai le isi toa 16, ia sala i lena. Leaga e na sa filifili atu e itumalo. Ae le usitai atu ai ma oulua, le oulua tamaitai ia na lua o atu i le 10%. Aisea ua faapea na fai? A ua le usitai le isi vaega, leaga na o atu le palota. Tuu se i fai mulimuli se isi faiga. Ae le usitai atu e ma oulua, au tamaitai ia na o atu le 10%. Na e mau faapea na fai. Ioe. Aisea ua faapea ai ona fai? Ia, o le mea foi lea, na ou faauma atu ai lau polokalame ananafi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o oe o le uso ia te au. Ioe. Ae le natia ai se lagona faaleuso. Ioe. Ana e faasaoa le auvaega ia i le uluai fono o lenei tausaga, ua uma le vesi. Ua uma le vesi. Ma o le faleaoga tele lea i totonu o le Palemene o Samoa nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ioe. Po o le a le ituaiga Tulafono na e agai i ai lau Afioga? O le mea la lena o lea na faapea, le le mautonu e float le tatou Palemene i le taimi nei. Some of them are still floating. E faaopeopea. Aisea? E le o manino le tusi lea na avatu e tutuli ai le toaono lea. Leai se tali na faia i le tusi lea. Lea la i luga le toaono lea, o latou o members o le FAST. Leai se mea mautinoa. E opeopea faapea si mea tatou. Ae ana faasao i le amataga, na ona uma ona fai o le tala, ou te le aoaia le tofa ma le faautautaga. Ioe, ae vaai lea ua taaalo le vaega ia. A le afio atu a le fono, le afio atu. Ua ala ona tupu le mea lea, sasi le amataga. Ioe. Ua ala ona sasi le mea lea, tupu le mea lea. Se ua le faalogo tagata nei ia te oe. E lelei lou toe agai ae oe le uso, tau uso, ma e le o toe natia lo ta va. Toe faasao si mea si e lau vaga ia. Fai se po o le a se mea fai i lau vaga ia. Leaga aisea? O i le lumanai o le Palemene o le tatou atunuu. O lo o matau mai, o lo o vaavaai mai isi future ministers, isi future member of parliament, MPs. A faapea la o le faleaoga ia mo tagata nei, e toe mamalu afea le Palemene o le atunuu? O afea e toe mamalu ai le Palemene o Samoa? Aisea? Ua taoto le faleaoga. Lea ua taoto le faleaoga. O le a le faleaoga? A le matou le fia o lava i le fono, matou le fia o. Ioe. A matou le fia o lava i le fono. O le matua faleaoga le mea lea. Pe tetee, pe lagolago, po o le a le ituaiga mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua taoto le faleaoga mo future MPs, future Prime Minister, future MPs, Ministers. E afaina le atunuu. E afaina lana Palemene. Leaga o lea e, e matau galu Samuliaga. E matau galu le aiga Samuliaga i le faafoeina o lana Palemene. Talofa e. A o faalogologo mai le tatou atunuu, outou o lo o i Samoa, filifili le Palemene moni le alolofa o tagata. Vaai le toa 20 lena le totoe. O outou tagata moni na e moni le alolofa i le atunuu. Ioe. Ah, lea ua tautino ma faailoa le faamaoni o le alolofa o tagata nei i le atunuu. E afua i le a? Minisita ua le popole i o latou totogi, o latou taavale, o latou o a tofiga. E le faatauina le tagata moni le alofa. Ioe. A tatou o i le Tusi Paia, Taoto tonu i lagatonu mea ia. Ioe. Po o fea mea tatou te o e saili ai mea ia, po o a foi Tulafono faale-Palemene, o a Tusi Paia faale-Palemene i vaega tau Tulafono, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o oe o le tagata o le Tulafono. Le mafuta mai le toatele o i latou na lagolago lau susuga Papalii i le tatou itumalo. Ua e alauina faaletonu i totonu o le Palemene o le tatou atunuu. A lea ua taaalo Tuilaepa ma lana Vaega Faaupufai. Aisea? Ua e alauina. Po o a nisi au tala toe aumai i totonu pe ua le usitaia lau, e afua i se a? Ona ua e alauina le mea lea. O au o le uso ia te oe. E faapena le mea tau o le uso e moni le alofa. Ioe. Ua e alauina le le mafaufau ia o tagata. A ua fai le alau lea oe, ua e faatagaina le mea lea, e fai ma fale aoga tele i tupulaga fai mai o le Palemene o Samoa. Ua e faatagaina le mea lea e fai ma fale aoga tele e auma le fai atu o le Fofoga Fetalai i le lumanai, ae faapea mai le Vaega Faaupufai, leai, tuu le tatou malologa se i tuu le tatou fono nei. Tele mea a matou aiga, tele matou mea ia e taumafai. Aisea? E refer tagata i le mea lea na tupu ananafi. E faautai ai. Ua outou silasila la tatou i mea ia. Yeah. E fasa si mea, ae sao. Mea na te fiafia e faaaoga e faaigoa faapea lau tautua. Ioe. A ia iloa, o le igoa, a o mataupu e talanoa ai, e i ai le atamai o le Atua. Ioe. Leaga o le atamai o le Atua lea e mafua ai ona ou talanoa atu faapea. It's not mine. It's not me. O le agaga o le Atua. Mea na ou amata ai mo le tatalo. Ea, na te aumaia le mafaufau e aumai upu ma tala i lou gutu o te tautala atu ai. Ioe. E tagi uu le fatu Samoa e le atunuu. E se au faapea ai? Aisea ua faapea ai? Se i silasila le malaga na omai i le 43 tausaga. Tou faimalaga mai sapo sapo outou supporters. Alolofa tagata ia outou sole. Alolofa le atunuu ia outou. A o le a le tali lea tou te tali ai? E fa'i le le alofa o le tagata na taitai Samoa i le fia tausaga. A lea ua outou omai toe saini lenei visa faapenei. Ioe. E te iloa, ua e faataga le faleaoga sili lena leaga mo tupulaga o Samoa i le lumanai i lana Palemene. E le faigofie foi e le isi Fofoga Fetalai na asa le mea lea. O le a? O le fai atu o ia o le pule o le Palemene, o le taitai o le Palemene, ae faasagatau mai. Faasagatau i le a? Tatou o, tatou malolo, aua tou te o. Ua. Ua. E afua i se a? Fai se ai o lotu na e amata ai si a tatou amio. Toe fesili i le agaga lea, po o sao. Ioe. O lau vaai faamataupu silisili i le ata o Iesu lea na i luga, i le tuu ai luga ma le toe aveese, O lau vaai faamataupu sili, ou te le popole pe i ai se ata, pe leai se ata. Pe i ai, pe leai se ata, ou te le popole i ai. Ma e le taua i lau vaai faamataupu silisili. A o le fesili tele, aisea na tuu ai luga? O le a le vaai a taitai ma i latou na tuua le ata lea i luga? O le a le vaai? Aisea na tuu ai luga i o i le lua'i taimi? O a uiga? O le a se feau faale-Atua? O le a se feau mo tagata e saofafai i nofoa ia o le Palemene? O le a se feau? A o le a le mafuaaga na ala ai ona tuu i luga le ata lea? A fesili, aisea na toe aveese ai? O lau vaai, o lau vaai lea faamataupu silisili. O le tuu o le ata i luga o le wall, pe i ai se ata, pe leai, te le popole i ai. Leaga e le taua i lau vaai faamataupu silisili. Ioe. A o le fesili tele e fai ma faleaoga ia tatou. O le a le mea na tuu ai luga i o, i le uluai taimi? O le a le vaai faale-Atua a i latou na tuu ai luga i o? A o le a la le toe vaai faale-Atua na mafua ai ona aveese? Aisea? Ia ua ala. Le a le vaai faale-Atua lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le a foi, i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, au outou afioga i Taitai o le atunuu. Aisea na tuu ai i luga i o i le uluai taimi? Ae aisea foi la ua toe aveese ai? O le pule ai na tuu ai i luga i o, a o le pule ai na toe aveese ai? A o le a foi le mafuaaga e i ai se feau faale-Atua, se i tau mai e se isi. So now I am challenging you, every one of you. If there anyone can tell me the reason why ua remove ai le mea lea. Ua uma ona faamatala lau vaai faa-mataupu silisili. Ou te le popole pe ata pe le ata. A o le feau tulituliloa, o le a le mafuaaga na tuu ai luga i o i le uluai taimi? A o le a foi le mafuaaga ua toe aveese ai? O le a le feau na tuu atu ia outou i le taimi muamua? A o le a foi le feau? Na musumusu atu le Atua ia te outou. Na musumusu atu le Atua ia te outou, a mea tuu le ata i luga i o. Afai o le musumusuga lea a le Atua na tuu atu ia outou, tuu le ata i luga, le a la le faamatalaga e le Atua ia outou? Le a le mea e benefit ai le Palemene o Samoa ina ua tuu le ata i luga i o? O le a? Se i ai lava se toa e sau na faamatala mea ia ia te au. Ua, ua ala ia. A i ai se toa na te faamatala faa le mataupu silisili, leaga lea ou te na ou faalogologo atu i le tala a le Fofoga Fetalai. Tatou e le taimi o le Agaga Paia, pe ata pe le ata, o lea ua i tatou. A o le challenge la, Fofoga Fetalai, Palemia, Taitai o le Itu Agai, outou uma na i ina. O le challenge la ma outou, o le a la le feau faale-Atua na tuu ai luga i o? O le a le feau faale-Atua? Pe a leaga o outou na tuu ai luga i o. Or whoever. O le a le feau faale-Atua? A o le a la le feau faale-Atua ua toe oo atu, o le a le musumusuga na musumusu ai outou? E toe aveese. E i se toa e sau faamatala le mea lena. E ala. E i se toa o outou o lo o i totonu o le Palemene se i faamatalaina le mea lea. O ai na faalogo i le musumusuga a le Atua? Na tuu ai luga i o ma le musu... Ia ua tala ai a latou mai nei fai. Ou te le talanoa atu i se mea le mautinoa. Ou te talanoa atu i mea aisea? A foi lou fai atu. E feololo foi si au mataupu silisili, feau faale-Atua. Feololo. E le lelei, e le leaga tele, e feololo. Ioe. A i ai la se isi na ke challenge ina au i le mea lea, sau faamatala. Faamatala ia Samoa. Aisea? Leaga o lena ua i ai manatu o tagata i totonu o le atunuu. O le lui lava lea ou te avatua. Ioe. Le loi lea ou te avatua. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Tuilaepa Sailele, omai e tali mai lau lui lea ua avatu. Te le popole, ou te le kea pe ata, pe le ata luga o le wall. O le mea e fia manino, aisea, o le a le musumusuga a le Atua ia te outou, na tuu ai le ata i luga i o, i le uluai taimi. Ioe. A o le a foi le musumusuga a le Atua ia te outou, ua toe aveese ai. Tou te silafia la, tele le afaina o lau tou taitaiga ia Samoa, e afua mai si mea lena. Aisea? Ua outou le malamalama i le tuu i luga ma le toe aveese. Ia ua anti la ia. Ea. Le toa 20 o tatou lea totoe i le FAST, faamolemole, saili lava le mea. Ou te le fai atu po o le, ou te fia malamalama pe aisea na tuu ai i le taimi muamua. O le a le, a fai atu nei, o le a, faapea o le musumusuga a le Atua e tuu ai luga i o. A fai lana musumusu atu le Atua e tuu i luga i o, ua toe musumusu atu la le Atua e ave i lalo. Ah, ea. E le faigofie. Ah. E le faigofie le menti a tatou e fai faapea. Ioe. Te vai e oo i mea e gata ai mea, ua outou soona oso a faapea ona fai. Taitaie o lou atunuu, fai ma le mautinoa si a tatou amio. Fai ma le mautinoa. A faapea o na i ai nisi o le aufaigaluega i totonu o le Palemene, toe silasila totoa. E taua le decision making. Ioe, e taua. Ua ala. Ua maluelue faapea si a tatou amio. E afua ona ou faapea, leai se tali o le tusi lea na aumai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e ave i le Fofoga Fetalai o le Maota. Leai se tali manino o aumaia, meaning o lea lava la i lalo o le FAST ia i latou ia. Lea lava e claim e le toa 15 ia na o ese o latou a still members o le FAST. Silasila outou i ai Samoa. E afua i le a, ina ua le faia se tali mautinoa. O le a la e opeopea faapea si a tatou mea. Pei lava o le helicopter foi lele na o le alu atu lava tu i luga o le ea. Faaopeopea ai lava faapea i luga o le ea. E opeopea si mea a tatou. Le faatuatua o le Atua Samoa ua Tasi, faia se feau vave ma se feau lata mai i le mea lea. A faapea ua le manino atu le tala i totonu o le taitai o le Palemene, then take to the court. Take to the court. Pau lava lena o le tali lata mai. E le se Malo, vaai le tatou atunuu, matamata uma atu lava le lalolagi. Ou te le taliaina le mea o le taitai o le lead le minority. Ou te le, I don't agree. Aisea? Le i lalo o le umbrella o le faatuatua i le Atua Samoa. A o le sili na mataga, e le tasi loto i lalo o le umbrella lea. Mea sili na mataga. Ia, lena. Le atunuu e. E ala na ou leotele faapea. Leaga e so le moni le alofa i le atunuu. Ta te fia vaai i so ta atunuu e, ioe. Ae tasi le faleaoga lelei mo au, o le nature o le olaga. O le musumusu mai lea o le natura ia te au. E fesili atu ia outou. Ioe. Afai la ua aveese, aisea na tuu ai i luga i le uluai taimi? Ae afai foi la ua aveese, o le a le mafuaaga o aveese ai? Fai mai e a le Atua? Ua sese, ioe. O lona uiga ea o le Atua, o si Atua o tatou o le Atua tuu i luga ma le Atua tuu i lalo. Ia. O lena, a ta tatou pese. se i vavae foi se inu sau vai. Ia, ona le, e tele au mataupu ia ou te fia talanoa ai. Ae usi mai lau faafofoga. Sa ou tatalo i le Atua se leo lelei ia ou maua o te auauna mai mo ia e ala i viiga. Ae faafetai i le tali mai le tagi si tagata vaivai le fatu pese ua ia faaopoopo mai. Si ou olaga fia taumafai o le alofa e faavae ai o Iesu lava na fetalai ai ai se mea e te manao ai tatalo loa tatalo nei foai mai. Te tiapolo whaalata mai taulagona foi le vaivai le lalolagi matagofie i le vaai. O tuinanau o lenei olaga lei ona paule ulu ai tagata le matapoto Satani o le naliu mangata. Si ou olaga fia taumafai o le alofa e faavae ai o Iesu lava na fetalai ai ai se mea e te manao ai tatalo loa tatalo nei foai mai. Se galuega ua maea taunuu foi faamoemoega aua nei galo le faafetai ala i le tatalo. Le upu moni mai le tusi sa i le foai loto alofa le manuia silina te maua lo le talia. Si ou olaga fia taumafai o le alofa e faavae ai o Iesu lava na fetalai ai ai se mea e te manao ai tatalo loa tatalo nei foai mai. Si ou olaga fia taumafai o le alofa e faavae ai o Iesu lava. fetalai, ai ai se mea e te manao ai. Tatalo loa, tatalo nei, foai mai. Tatalo loa, tatalo nei, foai mai. O le pese a le tamaitai o Emma Jane Lawson. Ioe, ia e molimanao ai i si ona tinā. O a mai le loomatua, o a mai le tinā ia Vaitupu, Emma, ia alofa atu i ai le tatou tautua ma le auaunaga. O ana lei la, na ou faitau ai i le tusi o le mea o tau Tulafono a Tutuila ma Manua, mea o Tulafono tau fanua o le feagaiga o le 1900. Lea la na i ai nai notes laitiiti. Na ou matamata ai foi la, o le video is a family video a se aiga o alo ma fanau tulou, ia, o le afioga ia Afoa le Ulumoega Fou Suesue Lutu. Manaia ia o le video si aiga na ou matamata ai, it's sad i le vaai foi lele, ia aemaise lava le aiga e ana ia le tuaa. Ae o le tele ia o sona faleaoga mo au na ou matamata ai lava ma ou vaavaai, and then I took notes. E taua ai o i latou na talanoa mai, o tagata maualuluga na i totonu o vaegaau o le Navy, o le Marine, o le atunuu lenei, o tofiga tagata mapito maualuluga. E i ai la le isi tamalii sa ia tautino i le Tulafono ia tau eleele o Tutuila ma Manua, ma le oo atu o le luluai vaa ma afea ia le hapa i totonu o Pagopago, ma vaai ai i le matagofie e siosiomia e mauga. O lona uiga o le latou vaai i le hapa lea, e pei se ana foi lea e nana ai ia mo mea o vaa, e le gata o le fuaivaa a lenei atunuu o Amerika, e pei e malutia, ua vaavaai tino i ai ma latou iloa ai, o eleele tonu ia ma le atunuu e tatau ma talafeauga lo latou puipui malu i ai, e protect a latou meatotino o eleele ma mea uma faapena. Na ou matamata la ma ou, e moi lava e faanoanoa te isi e le gata o le music na faaaogaina, ia a o le tautinoga a le afafine lea sa fai ma spokesperson o le video lea. E manaia le tatou lou alu e te matamata ai, e tau faapea le igoa o le video o le Should American, o le fesili. Should American Samoans be automatic US citizens? Ioe. Should American Samoa be automatic US citizens? Ioe. O le fesili. E talafeagai e tatau, ioe, ia Amerika Samoa ona otometi le latou avea ma sitiseni o le Malo tele o Amerika. Knowing Samoa o Amerika Samoa ia, tulou le, ai i ai lona faleaoga tele mo au. O so o se tagata e fanau totonu o le territory Amerika Samoa, e le taua e apply foi mo le sitiseni o le atunuu tele lenei, se vagana le tagata e fanau i totonu o lau eleele o Amerika. Ae i ai le mea taua, e le pei na o Amerika Samoa le territory o Amerika e faapena, ese mai Puerto Rico, o Guam, ioe, pei faapena, pei o lau vaga pei ou te le o manino tele i ai. O Puerto Rico e pei uma e okomeki o latou tagata i le sitiseni. Ae na o tatou la i Amerika Samoa, ae pei o lau tau vaavaai ma lau faitau i le Tulafono lea, e afua mai i Tulafono na sainia e tuaa o Amerika Samoa. E auau loto ma mafaufau o forefathers o le Malo o Tutuila ma Manua i ona eleele. Po o le a le maualuga, o le a le malosiaga o le Malo o Amerika, e naunau lava Tutuila ma Manua ma tama o Tutuila ma Manua, e leai se isi e latou te aveesea latou meatotino ma latou lava. Oka se manaia. Ah. Lea la i ai tagata ia na talanoa mai ni, o le tala a le isi taitai au ua leva, I would rather keep my land and the language and everything else than becoming a US citizen. Faautala atu i ai. O le naunauga o tagata nei, e sili atu ona taua le nonofo ai pea o latou o US nationals, e le apply ni a latou sitiseni, aisea, e mafaufau alofa ia latou meatotino. Even though lea ua declare America ma le latou feagaiga na sainia i le tu i le i 1900, ua silia ma le 100 tausaga. Even though lea ua sainia, o lea na fai atu sao America, we are here to protect your land. We are not here to own it. Se le manaia, ah, we are here to protect your land, your belongings. O au meatotino, o lea matou mai, o matou o le atunuu, matou te, ioe. E le o mai, a o le a le isi mea tatou lena i le tatou Malo Tutoatasi. Mea na leina ina ina lau polokalame e agai atu i mea ia. Aisea, e leai lava se taimi o taumafai ae faapea ua alu ane Malo Saina. Ioe, e o ae lava tagata Saina foi ia e o ane, just visit. A fai foi ni a latou pisinisi fai. Ae le mafai na latou omai taumafai e invade le privacy o le territory o le Malo tele. Ua outou iloa la le eseesega o mea. Ua outou silafia, a o le mafuaaga foi lea pei e faatafatafa atu faapea le Malo Saina ia Samoa, ua ala ai loa o le Malo Tutoatasi. E latou te leai se latou taimi e invade ai. Pe faapea foi le Malo o Amerika Samoa ua tatala atu se visa mo Saina e omai nei. Aisea? E mafai la ona papai atu loa Amerika fai, no, that's not yours to decide. Ask us, America. E sao pe sese? Vaavaai la i le tele o le eseesega. A o le Malo Tutoatasi, lea lava la ua nonofo ma saini le visa. Allow Saina, pe allow Samoa e o, e leai se lumanai o tatou tagata. A fa, o ai e fia tafao i le 800 Ausetalia, tupe tālā Ausetalia e te alu ai return ticket. O ai o tatou e fia alu, e toatele o tagata la e o mo mea maua fua, o avanoa aoga, o avanoa, e ala ai ona o i Saina. A o se nofonofo o le vale le tagata e totogi sana 8,000 Ausetalia, e alu ai i Saina ma toe foi atu. Tusa pe uma lau polokalame i le afiafi nei, pau lava lea le mea ou te tapisa ai. Aisea, e taua. Ioe. A ou toe agai ala i le tala lea a Tutuila ma Manua, e fai lea mea ma faleaoga mo tatou le Malo Tutoatasi. E le i, e le i, e le i faavalevale le tofa poto a tuaa o Amerika Samoa, Tutuila ma Manua, na saini ai feagaiga nei. Ioe. Lea foi la ua ola tagata, e i ai lava tagata ua taumafai e finau, ona o le le i malamalama i le mea lea. Ioe. A ua manatu lava le toatele o Amerika Samoa na fananau i Amerika Samoa, leai. We will rather keep our land rather than what? Than a citizen. Than a citizen of America. E leai se mea la toe manaomia foi le sitiseni mo tatou mai Amerika Samoa Manua. Ioe. E saoloto lava le travel. Maua ia benefits uma lava le atunuu. Ioe. A lea foi la e taumafai nisi fai mai e faatutoatasi Amerika Samoa, mo au lava ia toatasi. Tumau ai Amerika Samoa i tulaga na i ai. Tumau ai. Le te ola i le Malo tele, te i lalo o le faamalu, well protected. Ioe, e le Malo tele. Ia, o lena. Aua ne i seetia i tala mai foi i le tatou uso ma lotu toatasi. Hey, lena ua lelei le tulaga o lo o i ai tatou mo le taimi nei ma e lua. O mea na faia e le Atua. Aisea? Leaga e le lelei, e le tele ia se resources e maua i le eleele o le tatou motu i Sasae. E maugā, e gaoā. Ioe. A o lea e maua i inei e avatu e le Atua le avanoa lelei e ola ai lea tupulaga ma lea tupulaga ma lea tupulaga. Pau lava o le mea faamaoni feagai ma lenei atunuu tele i lona tamaoaiga. Ioe. Aua e i ai foi mea na tutupu mai lea taitai ma lea taitai i le tulaga o le lē faaaoga tatauina o funds ma mea faapena. Ioe. Ae o le feau tele lea mo au ina ua maua le taimi o te faitau ai mea ia, ma ou iloa ai, e ese le atamai o tuaa o Tutuila ma Manua, i latou na faatinoina le sainiga o mea nei. Ioe. O i foi la le pei e faafaigata i le Malo tele o Amerika, ona i le tulaga tau siseni, aisea, o auala na fuafua mai ai maliliega mai le amataga. Ua avatu le faamoemoega o Amerika, matou te le own ina ia le land, ae matou te, American Samoa will well protected. By who? By the United States of America. Ia ua ala, ua lava lena ma totoe. Ae a tou silasila foi i ai, e musu tele le Malo o Saina e o ane i ai ni a latou faiga i Malo lea. Aisea? E iloa lelei o lo o faapenei atu le Malo tele ia latou. A o le mea foi la lea, le tatou atunuu, e le faapea, na foi e vaai atu lava le atunuu Malo tele i nei faitotoa ua tatala e o tatou taitai. Ioe. E i ai le nai vaega ia e Mo lo outou silafia Samoa, lea ua i luga, lea ua aumai le ripoti a le Komesina o Faiga Palota. Right now, so far, na o le 40,000 tagata ua maea na lesitala ma tuuina o latou suafa i totonu o le lola. O lo o totoe le 117,000. O lona uiga, e le i taitai lana uma. 117,225 tagata o lo o totoe e le i lesitalaina. Ioe. 117,000 tagata e le i lesitalaina. Na o le 40,000 tagata lea ua uma na lesitala mo lo outou silafia Samoa. Ioe, e tele. Tele le numera. Tele le numera e le i pai ai. A o lea se vaitaimi o Iulai, le amataga o faaiuga o Iuni i le amataga o Iulai o lo o faamoemoe e kava uma ai le numera lea. Leai, I'm sorry, 77,000. 77,000 tagata e le i lesitalaina. 77,225. Ioe, tagata e le i lesitalaina. A ua 40, lona uiga, o le fuainumera atoa lava e fai ai le palota o le tausaga fou, e 117. Sorry, o le numera lena. 77 tagata e le i oo i ai le lesitalaina, 77,225, ia ae a uma nei na fai le vaega lea, o lona uiga, o le aofaiga atoa o le lola palota ma tagata e latou te faatinoina le palota o le tausaga fou, e 117,225. O le aofaiga lena o tagata, ioe, o le a faatinoina ai ia le faiga palota o le 2026. I le na ou faanoanoa foi la i ai i le analeila, 10 kilogram, a se i tago se isi e fai ai le 10 kilo, a. 10 kilograms na maua ananafi i le uafu. Ioe. o le aisa. Maua e le vaega foi ia po o taifau suesue foi ia le faaigoa i nei ma atunuu i fafo o le K9. Ese le taua foi, tou te vaai foi i lenei atunuu ae mate se, ia nai meaola nei. E matuai fai le sauniga, e te vaai foi la e fetagisi leoleo sole. Pe a faaali mai nei se taifau faapea mate. Pe mate, you know, something happened on duty. Ia pe ua matua le taifau ua, ioe. E matua tole pe o la e oki le tagata sole. I le taua, aisea? O le taua ia o le galuega foi a nai taifau nei. Lea la faapea na maua e taifau ia aisa. Toalua ni alii ma se tamaitai se toatasi, lea la ua taofia i Tanumalala. Ne foi la ua aoga i ai le foi le scanner foi lea na avatu. Pei o lea ua amata ona aoga le scanner ia ma le taifau lea. Le galulue faatasi o leoleo, ia alii malu o le Malo o leoleo, ia ma le Ofisa o le Tiute. Lea ua faaalia mai 10 kilogram. A 10, se i work out ina e mama pe fia le 10 kilogram. Ia, a faapea la e 20 pauna, ai. 20 pauna lea, le pauta. Ia, leaga ou te le i vaai au i se mea. Ou te le i vaai au le... Moi lava lau tala, ou te le i vaai tonu lava i le mea e tau o le aisa. Pau lava le mea lea na o ata tifaga ia tatou te tilotilo atu ai pei e vae le mea o le mea foi le kipikipi ai fai laina foi le na sniff loa laia lea. Te iloa la o le mea lena e tau o le aisa. Afai la e 20 pauna, ae, e tele lava la le mea. Ia, ma lo outou silafia Samoa, o tama ia i nei i atunuu tetele nei, o tama ia e level faatasi ma le au milionea, ma tagata ia e tau o milionea i nei, o le au drug dealers. Ioe, e le mafai ona sese le tala. O le au drug dealers isi tagata bilionea i le Malo lenei. Ioe. Le foi tatou te matamata i le taimi o le ata o le tamalo foi lele latou faa-Scarface. Ia, pei uma na ua maliu sina tama. Ae pei o ituaiga mea ia, lea lava la ua mautinoa, o lea lava e le o mapu le alu atu o le mea i totonu o le tatou atunuu. O lea lava e le o malolo le alu atu o le mea nei i totonu o le tatou atunuu. Tatou te olo i le natura o mea ia ou te talanoa soo i le nature. Lea ou te fai atu ia te oe, e uma le olaga nei, e fiu i scanners ia ma foi, ma K9s ia, e le uma. Leaga o le nature o le olaga, o le natura o le olaga lea tatou te ola ai. E i ai, e faateleina tagata galulue i mea ia. E faateleina ia latou e faatupuina le faafitauli, ae faateleina foi tagata e galulue. So o le natura lava la o le olaga, e uma le tatou olaga lea Samoa, lea, a i ai lava se isi na te faaluaina lau tala, lau tala lea fai atu. Leaga o si ou faleaoga o le nature, o le natura o mea o le ola. Ioe. O i e faatuputeleina ai le aoaoina faale-mafaufau o le Ofisa o Leoleo ma i latou e latou te saili auala e taofia ai le mea lea. Ae saili foi mafaufau o i latou e faatupuina faafitauli ma mea faapea, ia saili pea auala e auala atu ai le mea lea. E, le isi tala lea o avatua, o le faiga o mea ia, na le o atu lava tagata ia, mafai ona o atu e tagata e communicate atu i totonu o le atunuu. Vaai le vaega o le ocean lea o le a drop ai le mea lea. Ioe. O faiga o tagata nei, o tagata nei, ia e vaai la i ata tifaga ia tatou te matamata i ai. E matua fifi ia sina tamai mea le pepa ila. A, na folo loa laia lea. A lea tutupu, o mea tutupu. Na folo loa laia i totonu, na alu loa lea i totonu o le falepuipui, fai ai le feau, feau mamao. E le o le feau vai, o le feau mamao. Faaaoga loa, o le feau mamao la lena, e toe sau ai i fafo aua fifi lelei ia le, ioe. Aua foi le se mea tele o le pepa, pepa ila e mafai ona e foloa. Faauta tatou i ai. A silasila foi la Samoa i le oti o le tamaitai lea na oti nei a le fomai lea e vevesi ai nei lona niece lea la a faauu e fai ma tamaitai taitai i le vaega suesue a le Malo tele nei. Tasi lava le tatou vaai i le ituaiga fasioti lea na fasioti ai. O le fasioti a le tagata e i ai le mea lea. E lavea i le mea lea. O le a? O le on le ice. O le lele. O le ituaiga fasioti lea. Leaga e i ai le mafaufauga faapea o le tagata e aafia le ola i le mea lea, pei e fefevale foi lele. Ou te le i faia, ae pei o latou e, a oo foi la ina fai le mea, e fai lava i le mea e gata ai le mea. Ia, a tatou vaai la i le... E tasi lena mea Samoa leaga e tatau foi la ona pisapisa atu ai le tatou polokalame i le maliu o lena tamaitai. O le mea e ofo ai le loto, o le auala na faia ai, tatipi ona itu, ona susu, tulou, tipitipi lona tino e oo i lona itu tino sa. Lea i luga o upega tafailagi, a lea e le ni au tala, lea ua faamatala mai i luga. Matua leaga faia, a o a mea na faaaoga, o le samala, ua muliga, sole, o le tagata a ta fia fasioti tagata foi, na o le tala atu lava pupuni le isu. Pupuni faatasi lava le isu ma le gutu uma. Aisea? E le se tagata matua, e le se tagata laitiiti pe se tagata malosi. O le tagata e le tau fasiotia faapea. E le tau alu ai se taimi se ka energy e fasiotia. O le loo matua, 80 years old, le matua, 80 years old lea. A lenei ua matua alu atoa ai le energy i le faiga o lenei faalavelave. Faaaoga ai le naifi, faaaoga ai le... Na tatou tilotilo lea i le involvement o le mea lea. Ka ke anusa foi sole se ita sole ina atetele sole. Anusa foi se fuā pe a faapea o le fuā lea e tupu ai le mea. E sao pe sese le tala. Anusa foi. Aua ana faapea nei la, sau se isi faapea, tui, avatu le miliona tala. Ua a aumai ia te au, seiloga o le miliona tala faatoa ta tau mafaufau lea faapena i se mea e fai. A le nature lea ou te talanoa atu ai ia te oe. Natura o mea. A sau la se isi fai mai te au, e avatu le 10,000 lea, ae faasino mai, sole o loo matua le mea. A le la a sue au weapons e ave e fai ai le mea. E lelei le tatou talanoa i ai i mea ia. Tusa pe fai mai o lau falepuipui le tamaitai lea. Ae i ai la mea e link ana i ai mea ia. Ioe. E tatau ona tatou tapisa i mea ia. Aisea? A fesili, o a mea na faaaoga? Lea ua aumai i tua, o le samala ma le polo, o le naifi, o le polo o le ufaalala i le naifi. Faafefea na fasioti? O le matua toa, o le matua tuga lava o faiga na fai i lea loo matua sole. O le tagata ua matua. A na sau nei se isi fai mai te au tui, avatu se miliona lea ma oe, e te manao e fatu. O ai, faasino mai. Ai faasino mai. Sole. Ua fai atu, o le a lava le mea o le a fasioti ai si nei loo matua sole. O le a le mea sese a le loo matua ma fai? O le a, a tago i lau tupe lea, alu la oe fasioti. Ea, e sao pe sese? Tusa o lea ua ta fasiotia lota tinā sole. Tusa o lea ua ta fasia, fasiotia lota tinā. E te iloa, ua ou mafaufau foi i le tagata lea, leaga o le igoa matai o le matou nuu, se o ta inoino lava sole. Ioe. E te iloa, e lua ituaiga mea, o le lele i le taimi na faatupu ai le faalavelave, ae o lea ou te fai atu le tala Samoa, anusa foi sota jealous pe a faapea o tulaga ia. Anusa foi sota fuā sole. Ioe. Se vaai le loo matua na o lo tala atu lava, uu le isu, tapuni ma le gutu, ia, taofiofi lava faapea gau ifo le mua i lalo. Ea, e sao au? E le tau faia i ai sata gaioiga. A o le tamaitai foi na faatinoina le mea, o le matua oka, e fai o le stocky, a lautele o le tagata toe Samasoni le mea. Ah. A lea o fasioti a faapenei lenei tagata a. Sole. Mo le tatou atunuu, o le faiga o le mea lea o le aisa, ou te le manatu e fai sue e le tatou, e pau lava le mea e faavaivaia ai le mea lea o le aisa, aoao tupulaga. A o se upu a mea ia o le lau atu o K9 ma mea ia, o lau tala ia outou, e le mafai ona tupu. E le toe alu ese le aisa ma le tatou atunuu, tulou, aisea? I le natura lava ia o le olaga, o faafitauli nei, e faafitauli e tutupu lea ua tafe atu i atunuu laiti o le Pasefika. Ou te laitiiti lava ou te talavou, ua leva ona i Samoa le marijuana. O fea le mea na fai i ai le vevela o le au o raids na o i lena vaitaimi? Ae te iloa le mea malie, a la ou te, o la ou te fai camps a le au lakapi a Samoa i lena vaitaimi. Le aualii lava sa le ofisa, na matou camps faatasi. O raids na o, toe o atu lava ma tama sese ia mea, ioe. Matou ulaula ai. Ioe, ia la e, la e le tala la fai atu. Ah. Ioe. Toe o atu lava ma le aualii ia. Le aualii ia sa i totonu o le ofisa. E moomia le faamaoni o tagata. E moomia le faamaoni o tagata fai mo mea o aoga i totonu o aoga aemaise lava leai se paga i le amata atu i totonu o aiga ma fanau. Aoao lelei tamaiti. Ioe. A o se upu o le tatou, ia, e taugata scanners na ua avatu. O e o foi taifau ia, e le taugofie. K9s ia e avatu. Ae tou te iloa, e sosogi, sosogi foi nai mea, ioe, e vaivai le mea ola sole lana galuega. E, i nei ai le atunuu nei ta te faalogologo atu i ai i leoleo, e i ai taimi, e faatulaga taimi e faigaluega ai le mea ola. E le mafai na sili atu ma le fia itula o faigaluega le mea ola. Ioe, leaga e i ai le limitation o le a foi, o le faaaogaina e le, o le sense lea o le sosogi e le mea ola. Ioe, e le mafai foi la ona abuse e le tagata le mea ola. Lena, e i ai le taimi o lau faalogologo i ai nei ia i latou foi le mea na le manaia lou te talanoa atu i nei. E i ai le a foi le certain hours e malosi ai le sense lea le mea ola. E i ai le taimi e toe fiu le mea ola e sosogi, ua na le lagona. Pe a abuse le tagata taimi faigaluega o le, mai, o le taifau. Ea, e aoga lau polokalame mo tatou foi na e faalogologo mai Samoa. Aua ne i soona faaaogaina e i ai le taimi malolo o si mea sole. Ioe. Ae le o le sosogi atu i o, sosogi atu i o, tou te iloa. Te ua sosogi ae le mea ola i se faaulaiga, ioe, na faapea la ia sese atu ai ma se mea. E faapena uiga, e faapena uiga o le a foi, o le soifuaga. Ma le, ae o lau tala Samoa ia tatou, e le mafai na toe alu ese le aisa ma le tatou atunuu ma le Pasefika. Aisea? E maua ai galuega a isi tagata i le Ofisa o Leoleo, e faaopoopo ai mea faigaluega. At the same time, e aoao ai foi i latou e create ina pea faafitauli ia. Leaga o le natura lena o le olaga lea tatou te ola ai. Le mafai ona tatou ese ai. Ioe. A leai ni mea ia, a leai ni faalavelave ia, a leai ni faafitauli ia, e le toatele foi la ni tagata hire e faigaluega o le tatou atunuu. La vae Samoa ma le Malo tele o Amerika, na feagai mai ia Amerika ma le aisa way before what? Ioe, leva. A lea ua tuu lava faapea, aisea? E aoga e maua ai galuega a tagata, e o ai, e saili ai tagata faigaluega suesue a le Malo, faaopoopo leoleo. Ioe. Ae create foi, e foi la au create, e create ina faafitauli. Fale aoga mo i tatou. So o le cycle le mea. O le cycle. O lau tala moni lea na fai atu Samoa, e le toe alu ese le aisa ma Samoa. Aua la tatou te ofo ai. Fai mai le pese na fai ai le mea lea. Pau lava le mea tatou te ofo ai, tatou te ofo i le mea sili ua faia e Iesu mo oe ma au. Ioe. Asoso le vasa o le ola nei. Na, o le, a oo ina oo mai le soua o le vasa, ma soua o mea o le ola. Leai lava se isi na te faatonu folau, ioe, na o Iesu na te aumaia le toafilemu. O le feau fai Iesu la, aua tatou te naunau e saili, tapena mai lou lotoifale, o au fanau, o fanau laiti e matutua ae, latou iloa le leaga o le mea e tau o le aisa. Ioe, pau lava lena o le fofo o le mea lea. So tou te tutupu ae ala, ua less tagata e faaaogaina le mea lea. A o se upu o le tatou o e faaaoga le taifau ma faaaoga faata ia na avatu, i se vaai i le faata taugata na avatu, a o lea faatoa maua ai se tagata. Ioe. A ua fia aisa ua pasi faafia atu i lalo o le faata lea. E te talitonu lau tala lea fai atu. Ua fia, ua fia ia aisa. Ioe. A o le isi foi la le mea le aisa, e le laitiiti tagata na e faia, e le ni tamai tagata, tagata na e faia le aisa i totonu, o taitai. E afua mai luga. O ta, o le aisa o le mea, e le se mea taugofie o le mea taugata. Na o tagata e maua tupe. Na o le au uu tupe e faia le mea lea. Na olo la ia le tufa i nai tai $10 i nai tagata foi e le ni tupe. A o latou e faatino ma avatua le, ia, a faapea la o le 20 pauna lea na avatu. Lona uiga e te tilotilo lava i le a? Le iloa pe 500,000 i le miliona, pe lata foi i le 2 miliona le tau o le 20 pauna lea. Pe sao au pea. Ioe. Pe a fua, ia, ou te le iloa e fua i le faatau o le tau la e faatau ai e tatou i Samoa. Ioe. Pe fia le tau na e faatau ai e Samoa. A o lau tala lena e fai atu. Ia se i silasila la i ai. O le auvaega la ia e avatua le mea i totonu o Samoa, e le avatua e se tagata foi lele e leai se galuega. O le au matutua, o le auvaega e tele tupe. Na olo la ia le a faapea tai 5, tai 10, nai mea, nai tamai mea laiti a faapea. Na ave loa lea tufa i le au fiafeola. Ioe. Felelei ai loa la ia le au leai ni tupe, ae tele ai lava tupe le au. Ioe. Ua o le tele o le au drug dealers ia, latou te le faaaogaina le mea. Latou te le, latou te le ulaina, latou te le mimikia le mea. Ae a, e o tagata nei, pau lava le latou mea ia maua a latou tupe. Ae latou te le faaaogaina. Ioe, valea atu ai lava lea ma le au leai ni tupe na e o a maua le $5 ta moe. Maua le $10 ta moe faatau. Ioe. Ae tele ai lava tupe a le auvaega tele tupe. Ae na o le lele, lele, lele o le isi tagata fai atu le mea valea loka. Lele, lele, le isi mea mai, oki. Ioe. Se vaau la tatou i ai. E mauoa le tagata mauoa, ae oki a feoki a le au lima vaivai o tatou. Mea lea, o le feau faa Iesu, amata mai lou aiga. Aoao a outou fanau. Ioe. Aoao a outou fanau, aua, aua ne i faia le mea lea. A oo ina matutua, latou te iloa. Ioe. Na, ae aua tatou te taumafai e faatau mea taugata nei. Ia aua na le alu atu lava, alu atu lava le vaa fagota, alu atu lava le vaa fagota o le isi telefoni i uta, vaai i le va o Manono ma Apolima, lea o le a faaopeopea ai le mea lea. O ai e piki i le taimi lea. Te vaai ai. E ese le faigofie. E le na o i le uafu. E le na o le malae vaalele. O vaa fagota foi na e feoai solo, tasi lena tala. E oo foi la i vaa o Saina ia, o vaa fagota, vaa tetele foi ia. Aua ua i ai lava latou tagata e deals ma mea nei. Ioe. O tagata polofesa tagata nei i mea ia. E lelei le communication, ua i ai special equipments e fai ai latou communication, mea uma faapena. Na ua i Samoa uma. Ioe, o mea, o tagata e feagai ma mea ia. Tatou te fiu Samoa, lea ou te fai atu. E uma lava le Komesina o Leoleo la e i ai i le taimi nei, uma le Palemia la e i ai i le taimi nei, ae tupu pea le aisa. Aisea? Ua involve ai tagata matutua o le atunuu, involve ai le aufaipisinisi, involve ai outou ia, who knows, totonu o le Palemene po o nisi. Ioe. E o failele lava le fono a le isi tagata. Ioe. Ta te iloa i isi taimi, o isi symptoms o le mea lea, o le isu. Ioe, ke vaai e, leaga foi o le isu e fai ai le mea. E alu loa e te iloa lelei lava le tagata e i ai le ituaiga symptoms na, e alu loa e fogi, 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 fogi le isu. Ioe. Tatou masani sogi, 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 sogi atu i, sogi, sogi i o, sogi, sogi solo. Kai sogi, sogi atu ai se mea sese. Fai atu ai foi ua o le tulaga lena tatou te oo mai ai. Ia. Ioe. Le ua mai le isi tala, e ono tapunia le social media i lo tatou atunuu. Ou te avatua le upu, ou te le o fai atu a mea o le a tapunia, o le upu lea ou te faaaogaina e ono, e faaono, o lona uiga e le o mautinoa. E ono tapunia, se faalogo lelei mai i au tala. Se isi foi te ua avatu ae fai mai se, se a foi, i fai mai se TikTok a isi tagata sole. Ioe. Le ua avatu sao le tala. E ono tupu le mea o le tapunia e Samoa le social media during the election next year. Ia. Ia, o lena. Tasi lena mea e tatou te tilotilo i ai Samoa i le mea. Tatou te vaavaai i ai i le tulaga lea ua aumai e le Komesina o Leoleo ia ma i latou e ono tapunia le social media. Talofa e sole ia outou Samoa. I lona uiga, e lelei foi lena sole se i tau faaitiitia ai le Facebook a outou Samoa sole. Ioe. A faapea e oo atu i le taimi lena o le a tapunia, ia usitaia. Onosai se i uma le palota, ka fefe ae uma ae le palota ae faasolo atoa loa ma Samoa o le a le toe i ai se social media i Samoa. E le a se tou vaai i ai? Ae le tupu, e le mafai ona tupu. Na ona tatou talanoa ai, ae le tupu leaga e le se a, e le se social media Samoa. Ioe. Ia, o le isi mea, ia, o lea ua maua le tala, le pagota na sola i Samoa, e oo mai le taimi nei, lea ua tau mai o la ua i gauta o Faleatiu ma Satapuala. Lea foi la na avatu le lagona i le atunuu, aemaise afioaga ia ua taua, Satiu, o Satapuala ma Faleatiu, lea ua aumai, aumai sao ai le fofoga o le Komesina o Leoleo, o lea ua i gauta o afioaga ia. Le alii o ai, o ai le igoa o le pagota, o Lauititi 25, Tualima, ia. A o faafogafoga tatou Samoa, ioe, a maua mai lau polokalame, o le pagota lea saili, vaai lena ua i gauta, na fai mai ua i gauta o Faleatiu mai foi ma Satapuala. A o faafogafoga mai foi i afioaga ia, fesoasoani ane i galuega a leoleo. Fesoasoani ane i galuega ia saili le alii, atonu e toe maua lava Lauititi, ae le toe maua le tagata o ai foi le igoa o le isi pagota, Wong Ni, faaiu, o ai le isi ona igoa muamua. Ioe, e se le manaia o ia mea, sue atu lava le isi maua, sue atu le isi maua, ae le toe maua lava le tagata na maliu ai ia si alii o Tuaau. Lea ua faailoa mai ia te au, ua faaaoga e le aiga e matua, ua totogi e matua o Tuaau i le private investigator. Ia po o le leoleo. A fai la ua fai pea, o le a la le mea lea na le ave le sua leoleo ua faaaoga e Laauli ia le susuga i le tofa ia Lio Faataumalama. Exactly the same thing. Tutusa lelei lava. Lea ua hire e le aiga ia le leoleo lena e alu e fai sailiga ia. Aisea? O le mea muamua e faamatala mai ia te aisea le mea ua mei ai le aiga, totogi le tagata lea. Ua fail leoleo. Fail. E leai lava se isi upu. O le a se isi upu e, se i aumaiga la se isi au upu e tutusa ma le upu lea ua tautua. Ioe. Ua fail leoleo, ua le gafatia e leoleo le mea lea. Sosoo ai ma le, la le isi vaega fail. Fail le Kapeneta a Samoa. Lea ua 3, 4 tausaga e le i maua le tagata na oti ai le tamaitiiti lea, a o lea na ma talanoa ma le tasi o Minisita, o le auga lea o aute i mea o lo o tulai mai i le tatou atunuu i le taimi nei. O i, o le amataga ia o mea sili na, oka oka e sole. Oka oka e le taua o lenei mea sole. Se vai la 4 tausaga o sue lenei mea. Ai agavae ni leoleo ko e lau po o Niue o atu i sue ua maua. O le a le mea ua faapea ai le tatou mea? Ia lea la se vaai. Lea la ua faitau mai oe Samoa, e tutusa lelei lava le mea lea na faaaoga ai le leoleo lea o lio faataumalama ma le mea lea ua fai e le aiga lea. Leai ma se eseesega. Ioe. Aisea? Ua fiu si aiga. Ave le tusi ia Fiame. Ave le tusi i le ofisa o sulufaiga. Ah. O le a le mea o tupu? Tatou tapisa pea i mea ia. Tatou te tapisa pea i mea ia. Aisea? Leaga o i lea ua mafua ai na leaga mea uma. Ioe. La taumafai la e nana le tagata. O lea e te iloa, e te nofonofo lava. Nofo lava ma ou mafaufau sole. Po o a lagona o le tagata lea na oti ai le tamaitiiti lea. Po o a ni ona, ia, faapea la o au, a. Sole. Talofa e sole, o lavea ae lea, lavea ae lea, lavea ae lea. A lea, a pe a ua alu ia e tau au. E leai ia se mafaufauga alofa o i lea tagata. La faafefea na nofo, saga nofonofo lava. Lea ua vevesi le atunuu. Ae afai foi la, e sao mafaufauga ia e ala ai ona tupu le ola fetuunai amata mai totonu o le Palemene, o a mea o lo o natia? Tafio la e! Oka se solo e alu nei i le falepuipui ae maua le tagata. Aisea? E maua atu ai ma mea natia. E maua atu ai ma le mea o le nānā matea. Ioe. Ngā, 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 ma ke ia, ma ke whā, ma ke a. Ioe. Se i whakauta tātou Samoa. La le mea, la afai o oe na, na o te, la le mea whaingatā ia te oe lou tū loa i lunga ma e alu e tau. Ana e alu e tau ua leva na māmā sau sala. La saga fai a lenei faavalevalea e kau i fea. Samoa, ou te pisa pea i le mea lea. Lea ua i luga o upega tafailagi le news mai le tamaitai lea sau mai i le TV tasi. Aumai le tamaitai na. Avae le tamaitai na e fai po o fea mea na aumai lana news. Aumai ia le Komesina Leoleo talu ai. Avae le Komesina Leoleo. O le mea manino, o lena e saofai le Komesina na ma le MP. Le MP lea na avatu ai le mea lea. Samania tagata ia. Ua leva na maua, la tou te iloa le mea e tatau ona fai, a o le uiga o le mea lea, aisea le mafuaaga? Aisea le mafuaaga? Ia lau taitai, lau fesili atu ia lau Afioga o leaga o taitai o le atunuu. Aisea le mafuaaga o mea ia lau Afioga i le Tamaitai Palemia? Aisea le mafuaaga o mea ia lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai? Aua o lena ua lua faapea, na ua faapea ulua. Lena e te lua malamalama. Aisea na lua le faamalamalama ai i va, i ou lua Vaega Faaupufai le mea e tau o le Harmony Agreement? Aisea? Leaga e tatau, leaga o le mea lena e tau o le transparency. Tatau na lua faamalamalama i totonu o lua Vaega Faaupufai. Le a le mea e tau o le Deeds of Settlement? Le a le mea e tau o le Harmony Agreement? E tatau ona faamalamalama. Even myself, I have no idea. O ai tagata e aafia i le mea lea? O ai tagata e le tatau ona aafia i le Harmony Agreement? E tatau ona malamalama ai le Vaega Faaupufai a le FAST, e tatau ona malamalama ai le Vaega Faaupufai a le HRPP. E tatau ona transparent mea ia. E le tatau ona oulua e tatau ona malamalama i mea ia. E le tatau na outou tagata na ala ai ona faaaoga le mea lea o le a, ia laveai mai outou i le mea o le a, nofo sala. Tou silasila la outou i ai. Tou silasila la outou i ai. Vaai. Lava au mataupu ia mo le aso nei. Tuu isi toe fa au mataupu e toe faaaoga atu taeao. Ioe, leaga ou te toe oo mai foi nei taeao. Tuu nisi mea ia la avatu uma nei a o a mea ou te talanoa atu ai taeao. Ioe. E o foi loto mafaufau faasolo foi ina vaivai le mafaufau ia, ioe, fai o le saili, faavasega, ioe. Tuu isi mea ia tatou timutimu ai taeao. Ae mo le taimi nei, ae ou te le i alu ese, Fiame ma Tuilaepa, faamanino i au lua Vaega Faaupufai po o le a le mea e tau o le Harmony Agreement. O le a le mea e tau o le Deeds of Settlement. Faamolemole, faamatala ma faamalamalama, a o le a foi le mea e faaaoga ai le mea e tau o le transparency. Leaga e aafia uma i lalo o le mea lea, o le lē taua i le faamanino ma faamalamalama i au lua Vaega Faaupufai, ona omai loa lea o faipule faamatala i o latou itumalo. Well, we have to. We need to understand. E tatau ona o matou malamalama. Ioe. Aua ne i tanumia si a tatou menti. Samoa le atunuu pele, tatou toe feiloai taeao. Ae mo le taimi lenei, tau lava ina ou faapea atu. Faafetai tele lava ia te outou le aumatutua ia ma i latou e lagolagoina i lau lava polokalame, pe toatolu toafa, a ia maua se faleaoga. E le o le tatou omai tatou te faitatala ma saili po o le a, po o fea le mea lea, fea le mea. E le o lena le faamoemoe o lau tautua mo oe. A o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, tasi se mea aoga e te alu ma oe i le fale. E le o le tatou faitatala po o a mea, a o faleaoga mo tatou. Tusa pe toalua toatolu tagata e faalogologo ia te au, lava lena ma totoe, a ia maua se faleaoga. Manuia tele outou faiva, feagai mo lenei vaiaso. Tatou feiloai taeao, pe a pule alofa lo tatou Matai, taitai i ai lou soifua ma avatu ai lou ola. Mo le taimi nei, alofa tele mo outou le atunuu pele. Soifua ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i nue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Goodbye, my friend. Ole a o te Ola o le vasa Meri e pule i verete Ei halo mai Samoa Sia ta ele ele E mana tua mai pea Le au kase Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Te fa'afogafoga mai Samoa o Te whai atu o lau whatusa Te ale Susana so solo i nau Ai whapea lau pele ai Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Oh, I never will forget you. Samoa.